Къамел дарх доладелла. Хьо там телефон дуьхьал ора ваьккхина. Цхьа жоп дарх сан хьоьга. Суна дагам ца догӀу, масалан. Ассаламу алейкум. Со марша вогӀийла, ша. Суна даг ца догӀу ахь хӀинца, хьан ала? Амин. Иштта тема яра, иштта тема яра вай дӀадоьдуш. Именно хӀинца аша дӀакхайкхош йолу агӀо бакъ хилар я харц хилар аьлла. Шун нийсонан тӀехь хилар, ца хилар аьлла тема яра, второй тӀом бара аша выиграть безаш. И муха выиграть бийр бара вай? И дийцина вай? И дукха шолгӀа тӀом бу а дуьйцург, суна даг ма ца догӀу вай и къамел дийр. Иза хаттар ду кхуьнга, даг ца дагӀахь. ДӀабуьйцуш тӀом бу-кх вай, примерно. Второй тӀом хьалоцу-кх вай, второй тӀом бу-кх вай дӀабуьйцуш. Вай полный ярташ хьалаэцна ю, вай полный городаш хьалаэцна ю, вай полностью оккупировать дина, массо а блокпосташ хӀиттина, хьалаэцна ду-кх вай. Вай дуьхьало муха йийр яра объяснить де, вай выиграть муха дийр дара цигахь, вай толам муха боккхур бара цигахь, и объяснить де. Ахь цхьа образно боху, я вай хилла тӀом бу ахь буьйцург? Вай хилла болу шолгӀа тӀом буьйцуш вуй хьо, я хӀинца и буьйцуш хилча хӀун дийр дара вай боху? Муьлха тӀом хилча разница яц, образно. ХӀара даг ца вогӀуш, хьан хилла гуш хьуна. Со дагаваьлла, собар де, ответ лойш со. Хьасан сан блокировать вора со. Хезий хьуна, со хаттар делла, хезий хьуна, хаттар делла, хаттариг цхьанна меттиг отвлекаться ца деш, соьца къамел де. Нагахь санна тӀом беш, мохк дӀалаьцнехь, дуьхьало еш долу эскара, цо дон, иза партизанский тӀом бан дӀаболабо цо, нагахь санна шен позиционный тӀом бан гӀирс шийгахь бацахь, гӀора чекхдаьлла. Цара партизанский тӀом бо. Иза дон, ахь хӀунда хоьтту ца хаьа суна дон, дуьххьара тӀом болчу хенахь вай дан а дина, вай баьккхина ма бу и толам дон. Именно иштта мохк дӀа а лаьцна вай, мохк дӀалаьцначул тӀаьхьа партизанский тӀам тӀе а девлла, партизанский тӀам тӀехь эша ма бира вай, Мостафи. Иштта эша бан беза. Желание тумсо. Дуьххьарлера тӀом вай выиграть муха бина? Вай именно гӀазкхи къам дуй, иза вайн дуьхьал настроенный дацара. Вайх бандиташ беза алара цу хенахь. Хьажа, ахь дийцина и хӀума уже. Вайца бала базара церан, именно нахчий мила ву ца хаьара царна. Второй тӀемехь муха подготовить бина бара нах. Нахчий террорист ву, нахчий вен веза, нахчий хилчахьана бен яцара, именно Россия, хьо нахчий хилчахьана хьийзош вара хьо, миччахьа постехь нахчий хилчахьана хьийзош вара хьо, гӀазкхий именно вайх лата кийча барх, цу хенахь лата лууш барх. Вай уничтожить дичи полностью, цхьа а хӀума бегге реза хир болуш барх уьш. Первый тӀемехь, конечно, церан настроение дика ца хилара, Ӏедало уступить дан деза хила ду царна. А воккхахь Ӏедал хьуна уступки догӀур долуш дац, воккхахь. И хьал хӀуттур долуш дац. ТӀаккха ахь капитулировать дан ца деза. И муха хета хьуна бусалба динехь именно? Хьо лара ца вечохь, хьо именно сдаться дар, капитуляция олу-кх. Вот и болх бар муха хета хьуна бусалба динехь? Эс тӀе дало хӀун ду хьан? Жоп лун суна. Жоп лур ду, иншаллах. Суна ца хаьа ахь муха и тӀам тӀехь боккхуш болу толам ахь до, оьрсийн чохь беш болу нехан настроеница ахь и муха, хьан и муха боьзна хеташ вац со дон, церан настроение хилли вахара тхан ворхӀе да дон. Церан настроеница боьзна бац толам я эшам. Толам, вай нияташ цӀена хилар, вай деш дерг а, вай дон Аллах реза волчу агӀор дар. ТӀаккха йиш яц бусалба нахана Аллахо толам ца бала. И хаа деза вайна, вай бусалба далахь. Дацахь дан хӀума дац тхуна, амма хьо бусалба валахь, хьуна хаа деза. Сийна цӀе яьлла хӀара дуьне хьуна дуьхьал даьллехь, хьан ният цӀена далахь, ахь деш дерг ахь нийса деш далахь, хьуна Аллахо толам ца лойла дац. Цундела йо бара ас хьоьга, нагахь санна беш тӀом болуш хьан мохк дӀалаьций, ахь дона меллиш тухий хьайн позиционный тӀом тӀера, хьо партизанский тӀом тӀе а волий, ахь тӀом бо. Кхин жоп дац хьуна дала. Значит, неча нийса ца хилла-кх вай. Собар де, Измаилара кхиъна, капитуляция яра муха кхиъна. Капитуляция яра, иза чӀогӀа декъаза хӀума ду. Бусалба нахехь догӀуш хӀума а дац иза. Вай тарихехь бусалба нах хийла капитуляция ца ярхьама дуй, барт беш хилла мостагӀчуьнца. Хьо тӀе ма кхета, хьо тӀе ца кхетарна, хьо хӀора шарахь хӀокхул ду хьуна, рицкъ лур ду хьуна, хьо тӀе ца кхетчахьана, вай гӀийла долчу хенахь. Иштта барт бина, амма капитуляция ца йина. Капитуляция ян йиш яц бусалба стаг цунна чу, мостагӀа чу веанехь. Цунна йиш яц, цунна капитуляция муха хила йиш ю, цунна ян йиш ерг. Иза хила йиш ю мостагӀчо и мохк дӀа ца лоцуш. Масала, и мостагӀа хьан ницкъ бац цуьнца цхьаьна лата. ТӀаккха и мостагӀа чу а ца вогӀуш, и соцур валахьа, цунна рицкъ делла, цунна мел долу цунна барт веана, хӀуъа дина а ду, и чу ца ваийна. Эцу тӀехь дан йиш ю хьан. Амма и чу веанехь, и хьан чу а веана, цо хьан нах бойуш, хьан зударий хьийзабеш, цо хьуна тӀехь и сийсазло лелош елахь, хьан бакъо яц хьуна, ахь муха йо, ахь хӀун капитуляция йо? Иза, хӀинца хьан кхин масал далийча, хьо чу веана волу сага, хьо хьайн чохь Ӏаш волчу, хьо чу вогӀу цхьа грабитель. Иза хьан чу веана ваьлла хилча, цунна дуьхьал латвийш ву хьо, хьан йиш яц, цига вахьа а вижина дона, хьайн луъург де цара, юха цул тӀаьхьа, хьо хьайн луъург дина ваьллачул тӀаьхьа, цхьа барт бийр бу вайшимма баха. Хьан йиш яц, хьо цунах латвийш ву. Хьо цига хӀуъа хилахь, хьо цигахь дӀахилар волуш валахь, хьо латвийш ву цунах. АллахӀа хьуна гаранти а йолу, хьо цигахь дӀакхалхахь, хьо шахӀид хир ву аьлла. Хьуна хӀун оьшу? Лата веза. До конца лата веза боху, тӀаккха до конца лета вай, пример, до конца лета хуьлуьйту вай цу хенахь. До конца летча вай мужское население, подросткаш, именно къен нах Ӏадбуьтур бу хьан, подросткаш, яги мужское население, пример, до 60 лет, до 70 лет. Яги полный уничтожить йо хьан. Хьан именно хьан къам бохуш долу хӀума дӀадолу хьан, хӀунда аьлча хьан кхидӀа наследство хир йоцу дерг. КхидӀа род продолжать я мужское население яц хьайн, кӀезиг йо хьан, вообще кӀезиг ло хьан къам, цхьа къам. Зударий маре баха метта йоцуш буьсу примерно. И бах иштта метта, зударий иштта бисча, уьш кхечу къомашка маре гӀур бу, и стопроцентно хаьаш ду-кх вайн, гӀур буй. ТӀаккха вай къам полный исчезнуть до-кх вай. Иштта меттехь капитулироваться дан мегаш дац хьуна. И магош дац и. 400 шарахь лелийна вайн тӀаьхьа дона и геноцид. ХӀокху 400 шарахь къам дӀа а ца даьлла вай. ХӀан, къам дӀадер дац. АллахӀо яздинарг бен хила йиш йолуш дац. Шен цхьана хӀуманна тӀехь къонахчалла доьналла ца тоьана, юхаваьлла волу саго, цо лоьхур ду и бахьанаш. Цо дуьйцур ду дона, хӀара а хир дара цигахь, важа а хир дара цигахь. Хиндерг хууш АллахӀ воцург цхьа а вац. Ахь нагахь санна хьайн нийят цӀена долуш, ахь деш дерг дона нийса дой, АллахӀо хьуна толам ца бала йиш яц. И хаьа вайна. Цундела нийят цӀена де, дан ма деза, дан дезарг де. И боху вай, ахь нийят цӀена хилчахьана. Настичун маре ма гӀо боху вай дона, питон, ма гӀо. Кхетта со. Именно сдаться ца дар, вот цхьана а кепара ца дуьту, ца дуьту? Сдаться дар ас дуьту, сдаться дар дуьту ас. Иза бакъо ю, бусалба къоме, бусалба хьалхаваьлла волу амире, бакъо ю иза. Амма бакъо ю, шен къам хьалха а ваьлла, оха сдаться ца до. Со къамел дала собар де, я дона, дика ду, мегаш ду, собар ду. Бакъо ю, амма ас дона жима хьалхо элар, и муха ду, и сдаться дар, и капитулировать дар. И нагахь санна и мостагӀа чу вогӀуш вацахь, оцу мостагӀчо чу а веана, иза, и хьо хӀаллаквеш волуш, дика ду, хӀа, хӀинца ас сайн ши куьг хьалаайдо дона, сайн чохь мел верг хьуна хьала вахьа вижу, хӀинца ахь хьайн луъург де, оха сдаться дина, хӀа, иштта мегаш дац бусалба къомо, бусалба стага иштта деш дац. Нагахь санна цуьнга барт хьо чу ца вогӀу. ХӀа, оха ас хьуна хӀоккхул рицкъ ло хьуна, ас ахь бохург до хьуна. Мича тӀе вай, хӀа, рублёвый зона ба, рублёвый зоне а вогӀу хьуна. ХӀокху хьуна луучу тӀе вогӀу хьуна, чу ма вола. Амма и чу веаний, тӀаккха дан хӀума дац. ТӀаккха дан лата веза. Иза араваллалц чуьра. Иза араваккха бан мегар ду цуьнца цхьаьна барт кхета, хьо аравалахь, оха хӀара а дийр ду хьуна, важа а дийр ду хьуна. Амма и хьан чу веана ваьлла а волуш, цунна агӀор дехьа а ваьлла, юха цуьнца цхьаьна и чохь дуьхьал леташ болу и къонахашах латар дуй, Царна мотт беттар. Иза дона, и чӀогӀа декъаза хӀума ду. АллахӀа лардойла вай цунах. Хьажал, Тумсо, хьажал. Иштта условия ю кхунна луш. Шайн дин леладойту, хьуна чу вогӀуш цхьа а вац, ахьа, хӀинца факташ, ахьа тахана, Нохчийчу хьаьжча, Нохчийчу вогӀуш цхьа а ма вац, и туристаш бу гӀазкхий бохуш Нохчийчу. Вай чу баьхкина, вайна юкъахь ийна а бац уьш. Конечно, церан армейский часть ю хӀокху. И доцург хӀокху чу веана, ахьа ма боху чу веана вайна. ХӀора дом чу охьа а хиъна цхьа а вац вайна. Вайна иштта Сабар де, сабар де, сабар де, сабар де, сабар де. Соьга олийта, ас ла ма до. Сабар де, ца олийта, дера ца олийта. ХӀунда ца олийта, ас соьга, ас хьоьга ла ма до, иштта яц вай правила. Сабар де, яц иштта правила. Вот ас дика ду, хӀа, мегаш ду. Ас сай, ас олуш дерг сацадо, ответ ду. Сабар де, сабар де. Ахь хӀун дуьйцу дона, чу веана вац боху къамел ду. Ахь дуьйцург тӀом ма бу. ТӀом воьдучу хенахь, и чу веана ву. ТӀом дӀаболабелла, хьан чу хьа а волуш дона, хьо вуьйш ву цо. Ахь хӀун дуьйцу дона, чу веана вац? Ахь хӀун таханлера де дуьйцу дона? Таханлера де ма дийца. ХӀинца де хьан. Дика ду, дика ду, хьажал, иштта, чу баьхкина. Ассаламу алейкум, Дела Къуръанара, и нах, вай къом чу баьхкина. Кхета ца кхеташ, деш ду те цара и къамел, вана нохчий да, Собар де, со выразиться дайта, сай мнение ала мега. Дела дӀаяла, очура аре, Дела дӀаяла. Ас оскорблять веш ма вац, нормально къамел деш ву со, собар де, нормально къамел деш. Собар де, бистхилийташ, нормально ду шуна. Хьан чу баьхкина уьш. Хьан къоман цхьаъ хьалхаваьлла, примерно. Аша тхан къам хӀаллак ма де, оха шуна сопротивляться деш берш, совца боху сопротивление сацайо. Всё, иштта тхан тхоьга дин леладечарна. Иштта условиш тӀелаца мегаш дуй? Дин хьалха, собар де, къоман хьалхаваьлла цхьаъ эли ахь. И муха ваьлла хьалха? Къоман хьалхаваьлла волуш ма ву цхьаъ дона. Иза муха ву къоман хьалха? Хьалхаваьлла сага а волуш. Оцу хьалхаваьллачо, цо дан бан безаш бу цаьрца болу барт буй. Собар де, дукха чу ма дуьйла, чу ма дуьйла, оха хӀара а дийр ду шуна, оха важа а дийр ду, оха дона. Иштта рицкъ ло шуна хӀора шарахь. Цо дан дезаш ду иза. А цига ахь вуьйцург къоман хьалхаваьлла ца ваьлла, и къоман хьалха ца ваьлла. Иза царна мостагӀа агӀор дехьа ваьлла и. МостагӀа агӀор дехьа ваьлла, хӀокху къоман хьалхаваьллачун дуьхьал болх беш ву и. Хьуна хаа ма хаьа иза иштта дуй дона. Шена нийса ма яра цӀе яккха цу хӀуманна дуй, оцу саго динарг дуй, оцунна ша ма дара цӀе а яккхий. Юха и цхьана агӀор и талла хьовса, и нисдан хьовса. Амма цо доцург ма дийца. Къоман хьалха ца ваьлла дера, муха ваьлла дера къоман хьалха? Хьан ваьккхина иза къоман хьалха? Дика ду, хьажал. Къоман хьалха дона. Ваьккхина дера, ваьккхина дера. Собар де, ладогӀа, къоман хьалха мила волу иштта ситуацехь? Дога хьуна дуьхьал летташ йолу агӀоно ладугӀуш волу стаг вуй, цаьрца именно къамел хилла волу стаг вуй, шайн луъург хьалха ваха, давай, ахь отвечать де хьайн къоман. Давай, ас отвечать дийр ду сайн къомах, ас сопротивление сацайо, оха капитулировать ца до, давай, тӀом сацабе, народ уничтожать ма е. Примерно иштта условия тӀелаьцна, шу совцуш дац, хӀуъ дичи, хӀуъ баьхчи, масала, Ӏад тӀе вай, всё, эшша вай, хьадуьйла аьлчи, аша, тхо уггар чӀогӀа къам ду, тхо эша дойла дац, тхан некъаш цӀена ду, вай некъаш цӀена ма дац, вайн хаьа, вайн хӀоранна кийра хьаьжча, некъаш, вай цӀена далахьара, вай хӀокху хьал тӀехь хир дацара. Иштта хьал ду-кх именно, хьуна дуьхьал летташ йолу агӀоно хоржуш ву-кх хьуна именно, хӀокхунца бен къамел дийр дац, тхуна ца оьшу Масхадов бахарт, тхуна ца оьшу Дудаев, ца оьшу оха хьанаш баьхкина. Всё, уьш действовать деш бац. Кхетий? Иштта меттехь, хьажал, хьажал. Иштта меттехь, давай, ахь хьайн къомах отвечать дой, и тӀелаца бакъо юй цхьа адаме, тӀелаца бан аса. Вот, вот, кхетий хьуна со, вот, и дона, и хӀинца нийса или. Вот и дан бакъо яц хьуна со. Иза, оцара, айхьа бах, и цара хьалха тоттуш ву иза. А хӀунда тоттуш ву цара и хьалха? И шайна везарг волу дела. Иза вац къоман хьалха волуш стаг вац иза. Къам гӀарчӀ шаьш хаьржина волу шайн хьалхаваьлларг вуй, шайн амир, цунна дона муьтӀахь хила дезаш ду, иштта меттехь, мостагӀа чу веанчуьнга дона гӀарчӀ цунна гонда дӀа а хӀиттина, мостагӀчунах лата дезаш ду тахана украинцаша ма-латтара. Царна юкъа дара дуккха хӀуманаш дара вовшийн, амма тахана марчал дӀахӀиттина оцу Зеленскийн гондахь дуьхьал лечу волуш. Иштта хила дезаш ду къам. И ву хьалхаваьлларг. Ахьа вуьйцург цунах дона, коллаборационист олу дона, коллаборационист. Хьан загуглить дай. Дика ду, да. Цхьа вопрос лой вай? Цхьа вопрос лой вай хьоьга? Собар де, именно. Собар де, секунду, дона. Ахь чу кхоьссина йолу шуба хаьчна, ца дона, жоп дала деза ас дуй, кхоччуш. Наха оцу хӀуманах кхетийта. Аша эгӀош бу, ма, цхьаболу нах дуй. ХӀинца иза, хӀинца и саг вуй, и коллаборационист, значит, он къоман хьалха ваьлла бохуш верг. Къоман хьалха иза муха хуьлу и къоман хьалха ваьлла, дона, и къомо и харжам ца хилча, къоме и харж аьтто ца хилча, къомо муха хоржу иза, дона, чувеана теттан леш эскара а долуш, дона, къоман харжам ма бац иза. Оцу нахана, оцу нахе шайга харжийта веза, чуьра мостагӀа ара а ваьлла, ша мел верг. Цул тӀаьхьа нагахь санна оцу къомо иза хаьржинехь дуй чохь, мостагӀа а волчу. ТӀаккха хир вара иза къоман хьалха ваьлла. А иштта къоман хьалха ваьлла вац иза, чу веана волу мостагӀчо дӀахӀоттийна церан саг ву иза. ХӀинца ала. ХӀинца хьажалахь. Масхадов паччахь волуш вай, мирный договор дина Российций. Вахаван Басаева, до, вай дина долу мирный договор нарушать деш, кхечу пачхьалкхе, хьуна соседний пачхьалкхе территори тӀе ваьлла, боевой действие еш ву. ТӀаккха хӀокху боху волу паччахье декхар ду-кх, примерно, ду, хӀара ахь барт бохийна, хьо бусулба стаг ву, бусулба стага бина барт бохо. Ва ой яц, хьуна наказание еза аьлла, я стагана наказание еш ю. Вот цунах лаьцна хӀун эр дара, именно и таг бахьана долуш, хьажал. И таг бахьана долуш, вай къоме чу тӀом биъна. ТӀом-м и так, и так. План ю, хьажал. Нохчийчоь догу латтийтар йолуш яц Россино. НАТО юкъа а йоьдуш, Европе юкъа а йоьдуш, Россия против интересов России ду. Ца вай кхета ма деза против интересов России долу хӀума, Россино позволять дийр доций. Ца вай лулахой, лулахь Ӏаш ю Россия пачхьалкх, хьажал. ТӀаккха вай политик, вай лелош йолу, вай интерес, вай отстаивать еш йолу. Дочер хьан лулахочун интерес учитывать еш ю, къа юй. Хьайн лулахочун интерес учитывать еш, хьан, примерно, хьан къоман юкъахь хьо паччахь хилча, хьан къоман юкъахь догу ша теракт дина бохуш. Догу цхьа йина йолу теракт тӀелоцуш цхьаъ ву, примерно, и наказать ван везаш ву, хьажал. Догехь цхьаъ ван, Россия пачхьалкх территори тӀе ваьлла тӀом беш, кхин цхьаъ ву, и сацо везаш ву, хьажал. Нах лечкъош ду, гӀазкхи бичеш ялош кхин нах бу, и сацо везаш ву, хьажал. По отношению России йолу любой провокаци сацо езаш ю вай, вай чу тӀом ца байта. И действиш еш воцуш волу паччахь тӀаккха, суна ца хаьа, и дӀаваккха везаш паччахь хуьлу-кх тӀаккха, и действиш елаш вац ахь. ДӀаваккха везаш. Уже дӀаваккха причинаш ю-кх. ДӀаваккха веза. Суна го ца до. ДӀаваккха веза, ха, собар де, хӀинца го, эца. Хийци а иза. ДӀаваккха веза эле, ас со тӀетеша, ладогӀа ца деза, ха, дера деза, ладогӀа ма хьан деза. ДӀаваккха веза, хьуна дона, хьан пачхьалкхе йолу инструмент ю, механизм. Нагахь санна шен декхарш цо кхочушдеш дацахь, цунна импичмент кхайкхий йиш ю парламенте. Нагахь санна къам реза дуй хӀинца ахь бохучунна. ДӀавоккхур ву иза. ДӀаваккха. ГӀазкхичун маре а гӀой. ДӀаваккха-м ца бахьа и цхьанна меттехь вай конституцино ца бахьа, я нохчийн гӀиллакхо ца бахьа, я бусулба дино ца бахьа. Им ца бахьа. ДӀаваккха. Дика ду, Арслан. ДӀавоккхур вара вай. Именно. Вай гӀазкхи чу баьхкина, эцу моментехь хӀун хилла да. ГӀазкхи чу баьхкина, вай Нохчийчоь полностью оккупировать йина цара. Хьалаьцна цара. Шуьга оха кхин къамел ца дойту боху цара, кхетий хьо? Иштта бохуш ма дай хьоьга на самом деле. Шуьга оха къамел ца дойту, до хьалхаваьлла стаг вуй, цо и ву хьоьга къамел де. Шуьга къамел ца дойту, шайн къоман юкъара, давай, хьалха къамел до ас аьлла, шайн луъучун къамел до цо, иштта условия хӀоттош, хьажал. ТӀаккха хьан къам муха ду хьуна гуш ду, дерриге цхьаьна дац ца дийр долуш вац, каждый нига насмерть гӀур волуш ву. Именно фанатический агӀо хьалаьцна, къоман вай ойла а ца еш, вай тӀаьхьенна ойла а ца еш, дӀадоьдуш ду-кх хьан къам. Иштта хьайн гуш долу къам, примерно, ахь иштта поступки ча, именно хӀокхунна ас жоп ло, именно противостояние, именно хӀокху сопротивление сацайо, Давай, хӀокху иштта условиш ло аьлла, вай Россия юкъа доьдуш, и хӀума дина, ладно, тӀаккха предательский хӀун ду цигахь, предательш ду боху вай, предатель ву боху Ахьмад-Хьаьжа. Предательский хӀун ду цигахь дийца? Мунах ахь хӀинца классический предательство айхьа хьа ма йийци ахь, дон, ва кхин. Классический предательство хӀун ду иза? Хьан къоман хьоьх жоп делла, хьо тупо догехь дӀавоьду, вала дӀавоьду. Хьо ца волуьйту ас аьлла. Хьо кӀелхьарваьккхича. Предательство хӀун ду иза? А, ладугӀу ас, ладугӀу. Дика ду. Объяснить не суна, дика ду. ЛадугӀу. ХӀинца а ялийна йолу, а далийна масала, и классический пример, хӀума мел учебник а хьаелла ду, и предательство ю аьлла. Именно ахь далийнарг хир ду-кх цигахь ду. А бах, сопротивление сацор ю. Сопротивление сацо йиш ерг, сопротивляться деш верг ву. Сопротивляться деш а воцучо, йойла ма дац, муха сацор ю. То есть и уже Ӏовдал ма ду и дон. Муха сацийна, сацийна, собар де, сац ма йина. Муха сацийна. Хьан муха сацийна, хорошо. Ди, цхьа кехат гайта, сон сопротивление. Нохчийчохь цхьаъ гайта, а сопротивляться деш. И сопротивление сацар ма дац, иза дона, гӀарчӀ аьлла шай дона, эскарца вай эшдар ду и. Вай ницкъ, вай гӀора, гӀора сискал вай совцар ду и. И сопротивление оха сацо шуна алара иза Масхадовн йиш ю тахана, йиш яра, сопротивление сацо. ХӀунда аьлча иза хьалхаваьлла вара. Цунна цо бан йиш йолуш бу иштта бара. А тахана цхьа а сопротивление еш а воцуш, кара цхьа хӀума доцуш волу саго, цо сацойла ма дац, но сопротивление. Иза дона мохарера вахархо ву и. Ӏедал белхало хуьлийла иза, я дона, маьрша вахархо хуьлийла иза, вай гражданин ву и, ву и. И нагахь санна мостагӀчун и дехьа волуш валахьа, иза классический пример предательства ю и. Масала, ахь тахана предательство хӀун ю аьлла загуглить дича, хьоьга лур долу жоп хӀун ду дона? ЦӀа хӀокху агӀорахь хилла волу саг дехьа агӀор ваьлла, мостагӀчун агӀор ваьлла, шен селхана хилла волу шен накъосташна дуьхьал цо болх бахь я тӀом бахь, иза предательство ю эр ду хьоьга. Ахь хӀинца хьадалийнарг иза дара. Оцу саге, цунна йиш яц, цунна сопротивление сацойла дац цо. Дан йиш ерг, цунна дан йиш ерг хӀун ю дона? МостагӀчун агӀор дехьа а ваьлла, оцу мостагӀчун царна бусулба нах байар дона, бусулба пачхьалкхан зийдар, и ду-кх цунна карахь дерг, цо динарг и ду. Именно Масхадовс дича предательство хир яцара, Кадыровс дича предательство гӀуллакх хуьлу, иштта боху. Хуьлу дера. Масхадов нагахь санна гӀазкхичун дехьа а ваьлла, со шуна сехьа волу, юха дона, цигахь берш вай бойур бу аьлча, иза хир яра предательство. Амма Масхадовс пачхьалкхан цӀарах цаьрца барт бича дуй, оха шуна дона цхьа уступкаш йо, масала, цхьа Шамилс цхьа кехат яздира Путине. «Открытое письмо Басаева к Путину» аьлла, загуглить ахь, интернет чохь гур ду шуна иза. Цигахь Басаевс предложение ю Путина еш дона. Тхо дона, тхо СНГ юкъе догӀун, тхо таможенный союз юкъе догӀун, тхо рублёвый зоне юкъе догӀун бохуш. И уступкаш ю цо цунна еш. Эскар арадаккхачуьра. Кхетий шу? И ду и коьртаниг дона. Эскар арадаккха дезаш ду дона хьайн махкара. И эскар махкара ара ца даьккхича, хьо дона оккупацехь ву. То есть иштта хьалаваьлла волу саги барт бан йиш ю, уступкаш ваха йиш ю цунна. Амма дона шен махкара мостагӀа араваккха веза цо. ХӀунда дара вай дона, Хасавюртовский перемирие йолчу хенахь цигахь основа основ, краеугольный камень. Бух буй оцу дона, соглашение, бух хӀун бара? Нохчийчуьра эскар арадаккхар бара. Цхьа хӀума дацара хьуна цигахь кхин дона, остановка, вон боевых действий, цхьа хӀума дацара. Но эггара хьалха дона, билгалдаьккхина, Нохчийчуьра ша долу эскар арадаккхар. И арадоккхуш ца хилча, цунах и барт бац, иза хьуна дена. Ца мегаш йоцучу капитуляция ю иза. Иза Хьажлан, Тумсо Хьажлан. Хьо хьайал долуш накъост ма ву. Россино вай дӀакъастича ца хилча, вай дӀакъастор дуй Россиех? Цунах жоп ло. Къастор ду де, дӀакъастор Ӏаш дацара вай. Хьо дона, Аллаха ницкъах дона, цхьа инкарло еш вуй хьо? Аллах ницкъах инкарло еш вац дера со. Ас хӀун боху? Реально хьажахь бац. Реально, обстоятельства. Хьо дона, хьажи, хьо эвлаяийн болх къобал беш вуй хьо? Аллах, эвлаяаш къобал беш ву со. Къуръан къобал деш ву со, вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, къобал веш ву со. Хьо хьажа вац, Киши хьажа. Иза дона тахана дийна хилар, иза Декъастан чу цӀа вогӀург хилар, и къобал деш вуй хьо? Хьажал, суна ца хаьа и хӀумаш, хьажех лаьцна хӀумаш суна ца хаьа. Суна Къуръан чохь дерг хаьа, суна пайхамар суннат хаьа, эвлаяаш буй а хаьа суна. И вопросашкахь соьга ма ло. Со специалист вац. Дела, иза специалист долуш хаттар дац иза, и нагахь санна ахь, со и къобал деш вац ала хьо, оцу цӀахь дона, цара цхьанхьа тӀепаза войур ву хьо дона иза. Ах, со тӀепаза вайита гӀерташ ву хьо, вуй хӀинца? ХӀа, вац, со, ахь бу дера со дона къобал деш ву, эр ду моьттура со, кхетий хьо, амма и ца элира, иза хьан бакъо ю. Со хьуна цхьа масал далла гӀерташ вара. ХӀинца оцара хӀун олу, Киши хьажа, со масала, Киши хьажа цхьана меттехь дийна а вац, и цӀа а дона, цӀа а верзар вац, иза велла дукха хан ю, бохучарах ву со, кхетий хьо. Суна ца хаьа. Цара хӀун олу? Соьга ладугӀа. Цара хӀун олу, хаьий хьуна, со санна волчаьрга? Цара хотту соьга. Ой, ас олу, и муха хуьлу, и дийна дӀалелаш дона, цхьана хенахь ваьхна волу цунна цхьа 200 лет хан хила ма еза суна, и цара олу соьга. Хьо Аллахьан ницкъах ца теша хьо, Аллахьан ницкъ бу аьлла ца хета хьуна и шена лаахь, юхаверза ва, кхетий хьо, иштта хӀума хотту цара. Иза динах доьзна хӀума ду иза. А ас боху хьоьга, иза ма цхьа саг вац вай вуьйцург. Вай буьйцург тӀом бу, Аллахо боху Къуръан чохь, масане ю кегий тобанаш, яккхий тобанаш тӀехь толам баьккхина. Кхетий хьо, тӀаккха ас иза цара далош дерг хьуна юхадала ду ас, ас боху, хьо Аллахьан ницкъан инкарло еш ву хьо дона. Вай Аллахо ма боху хьуна, гарантия ю хьуна елла. Ният цӀанде, ахь деш дерг а дона, динарца нийса хилийта, Аллахо хьуна толам лур бу. Кхин цхьа хӀума дагадеа суна, ахь эццахь элира вай нияташ. Вайн хаа ма хаьа, вайн нияташ хьажалахь. Оцу тӀам тӀехь дакъа лоцуш хиллачеран, хьалхабевллачеран, церан нияташ цӀена хилар цхьа а шеко яц суна сан. Вайн толам балар, ца балар дуй Аллахо, иза цара деш дерг нийса ца хилар бахьана ду хьуна. Кхетий хьо, церан нияташ цӀена хилла аьлла дог тешна ву со. Оцу шайн цӀена нияташ царна дӀа а бахана уьш, Аллахо декъал бойла уьш. Амма цара деш хилларг дуй, цара вай къомано, массара вай деш хилларг. Иза нийса а ца хилла. Вай деш долу цхьацца хӀуманаш нийса а ца нисделла вай. Цу тӀехула ца белла вайна Аллахо толам. Амма церан нияташ дац оцарна тӀехь цхьа а шеко йийр яцара ас. Аллахо уьш декъал бойла дона, Аллахо шайн нияташка хьаьжжина бекхам бойла царна. Диканца. Тумсо. Хьажал, хӀинца паччахьан бакъо яц боху капитуляция. Хьажал, хӀинца иштта частный случай представить йо вайша. Примерно, соьга олу Путинс: давай хьайн къам сацаде, сопротивление сацае, давай хьо, вай иштта барт бо шуна, дин леладойту шуна, конституци, законаш хуьлу шу чохь, шун бомбёжкаш сацайо, тӀом сацайо, по массо условиях хӀоттайо шуна, шун отстроить йо шу ерриг экономика, массо хӀума, хьан къам нормально деха аьлла, суна предложить до-кх. ТӀаккха ас и условия тӀелаца бакъо яц сан сайн къоман дуьхьа, примерно, сан къам спасти дийр ду ас, хӀокху хьалех кӀелхьардоккхур ду ас, сопротивление сацор ю вай, чудоьрзур ду вай. Кхайкхам беш, хьадуьйла, сацайо вай сопротивление. Иштта условия елла вайна, хьадуьйла аьлча, со предатель хуьлуш ву. Хьан чохь мостагӀа волуш, хьуна хьалхаваьлла, хьан амир волуш, ахь и санна долу хӀума тӀелаьцна ахь дой, цхьа а шеко йоцуш хьо муртад ву. Ну, и амир къобалвеш вац со, бадне, амир вац. Мел йоккхар йолу хенахь, дон, жоьжахати чуьра цӀа и мара ара а боккхур боцуш, ну, оццул боьха муртад ву хьо, дон, ахь и хӀума дахь. А сан ният муха хуьлу, ладугӀа, сан ният муха хуьлу? ЦӀена ца хуьлу сан ният. Аллах, ца хуьлу дера хьан ният цӀена. Хьан ният, хьан ният боьха муртад ният хуьлу хьан, кхетий хьо? Хьо нагахь санна О, сайн къам кӀелхьардаккха чай. Хьажал, юха а дона, ас билгал доккху хьуна, билгал доккху хьуна, хьала, дика ладогӀалахь. Хьан чохь мостагӀа волуш чу веана, иза тӀом беш. Хьуна хьалхаваьлла, хьан амир волуш, хьан къоман хьалхаваьлла, цунна дуьхьал леташ. Эцу меттехь иштта положение. Кхетий хьо? Ахь хӀинца ду, цунна цхьа хӀун аьллина, хьан эцна ахь, хьо муртад ву, цхьа шеко йолуш. Дин чуьра араваьлла ву хьо, къоман мостагӀа ву хьо, ямартхо ву хьо. Алла, и сайн амирана, амир я боху ас и хьал доладалле. Хьажал, вайн томчу багӀа ярш ду, хьажал, иштта къамел ма дина, Ахьмад, хьажал. Хьажал, ахь эхь чу кхийсина видеош тӀе ладоьгӀу ас. Шу питана дагӀа ярш ду, шу чу тӀом багӀа ярш ду, и дона а вас сацве, цӀа валавайта вайга Басаев наказать вайта вайга. Вайга Россига иштта объявить дайта вайга аьлча. Цхьа а кепара действие еш ца хилча хьан амиро, сопротивление йийр ю вай до конца аьлла, шен къам уничтожение догӀуьйтуш агӀо, действовать деш хилча иза амиро. Хьо нийса вац аьлла, нийса воцчохь дуьхьал вала бакъо юй сайн иза амиран? Ахь дуьйцург хӀинца харц ду, Масхадовс ма ца аьлла ша дона, Масхадов, Басаеван наказание йийр яц. Вай ахьам, и цу хенахь. Ну, тӀом дӀа а балийтина, гӀазкхи ара а баьхна бара-кх цо, нереально ма ду цо дуьйцуш дерг. И уже гӀазкхи чохь бара-кх цу хенахь. Масхадов. О, бацара де, цо и къамел дечу хенахь бацара, и къамел дечу хенахь. Чу бахкале ду-кх, и сацо, и как раз Басаев чу воьду хан ю-кх, и сацавайта вайга ма вахийта, и чу бохуш. Валлахи, ахь кхин цӀа дон, со дош боху, къамел дӀадолон. Дика ду, мегаш ду. Хьо хьайн дуьхьал къамел деш ма ву хьо дон. Шу ма ду йоккха контроль еш. ГӀазкхи чохь а боцуш, гӀазкхи ара а бовлийтина йийр ю ша, цо боху олу гӀазкхи чохь а ца хилча, хьо хӀун дуьйцуш ву? ГӀазкхи чохь а болуш, буьйцуш тӀом болуш, хьуьнхахь, уьш вовшах кхетча хенахь, Басаевс ша дина къамел ма ду, я встречался с Масхадовым, он сказал, что он собирается меня судить, я сказал, никаких проблем, дон. Давай сейчас выйдет, ности чу ара ма вевлла, дон, со кийча ву, кхеле ва, дон. И Басаев ша дина тоьшалла ду иза. Масхадовс дина къамел а дац иза. Я аш, и дона оцу Кадырове, цунна версия ю и, хӀунда аьлча Шамиль чу а вахана, тӀом чу беанера. Иза эшпаш бу. Басаев цига чу а вахана, хьан юха а веана, юха шолгӀа дона, цига ша меллаг чу а тасавелла, уьш хьан юха а баьхкина. Цу хенахь а бац гӀазкхи чохь, цунах бахьана дина чу баьхкина а бац уьш. Юха цул тӀаьхьа дона Путинца тухий шиъ-кхоъ цӀийнан а оьхкуьйтий шайн махкахь. ХӀинца Москва, Волгодонскехь маьрша нах буй и. Юха и маьрша нах нохчаша байина а олий. Цхьанна нохчичо шена тӀелаьцна а дац хьуна и хӀума, ша и дина аьлла. Я Нохчийчохь болу цхьанна Ӏарбочо тӀелаьцна а дац хьуна и хӀума. Я тахана цу хӀуманах чу баьхкина болу дона, пожизненный хенаш дона боккхуш берш, уьш царах цхьаъ нохчи а вац хьуна. Иштта чу бахьаш бу и тӀом. ХӀинца Басаев и Дагестане иштта чу беана а бац иза дона. И хабар ду. А вуьшта со реза ву хьуна ахь бохучунна. Басаеван кхел ян йиш яра и дерригаш. Цхьа а шеко яц хьуна. Нагахь санна низам, пачхьалкх низам Басаевс дохийнехь, тхан ворхӀе дас дохийнехь, цунна кхел ян еза, цунна догӀуш долу таӀзар дан а деза, цхьа а шеко яц. Амма ца деза гӀазкхичунна маре а вахана, дам ца деза гӀазкхи конституцица, гӀазкхи эскархошца хьа а веана, дам ца деза, Делахь ца деза. Хаза нохчийн къомехь хила ма деза, но нохчийн къомо дан деза шаьш деш дерг дуй. Тумсо. Хатта беговой дорожке хӀотто ца веза, сержант хао ца веза, догӀуш дерг. Шаьш тӀелаьцна йолу конституцица догӀуш дерг. Зуда, йиша, нана, массо а Ӏадда дитина. Да, динехь хаза дона, вай динехь хила ма деза, цунна дан дезарг дан деза, иштта дан. Ас ца боху дона, Шамил динарг дика дара ца боху ас. Шамил ша ца бахара, ша динарг дика дара цу тӀе далан. Шамилна шена хаьара, ша динарг нийса доций. Тумсо, цхьа хӀума ала мегий ас? ХӀаъ, ала. Хьажа, Саддам Хусейнов варий, и варий вистхиларг? Вара. Вара. Хьажа, таможня болх бина ву со, пограничный таможня. Оккхуза Кизляре, Дагестане чу бовлий дукха хьалха, 1 километр сов гӀаьскхи чу хӀума баьхкара вайн, тоьхна пост йогӀа а еш, постехь волу, таможнехь волу кӀант вен вуьйш. Сай боде къаьстина, тоьхна пост дӀа а яхьана. Хьан сехьа хӀума бовларе гӀаьскхи. ГӀаьскхаш тоьхна юрташ чу хӀума бовлура уьш, дагахь доцчунна БТР-ш чу хӀоьттуш, хьал Ставропольский край, границехь болу нах хьийзош бара цара, хьала фермаш, хӀу олу цунах, даьхни долу нах хьийзош, бойуш, хийла пастух вийна, и хӀума шуна леладо цу гӀаьскхаша. Дагестане Шамил ваха а вахале, хи лелош хӀумаш ду хьуна, ас дуьйцуш долу хӀумаш. Ямадаева явно Патрушев царний, Степашин царний барта а вахана, Оцу Ӏедалехь а дуьйцуш дара хьуна и хӀума, оцу метте Хасавюрт дӀа а воьдуш, иза ахь вуьйцуш волу Ахьмад-Хьаьжа курсехь а волуш, иштта дӀа а боьлхуш, встречаться а деш, 500 автомат хӀунда елара, официально гучуелара хьуна и автомат елли, 500 автомат хӀунда елара Степашино. Ахча хӀунда делара цу Степашино, оцу Ямадаевна? Ямадаев оцу агӀо вац, шу долчу агӀо вац Ямадаев. Цу жоп ло хьуна, жоп ло хьуна. Хьалол тӀаккха. Хьо примерно Россия вахархо представить вай, примерно, хьан къам ду-кх Россия, именно хьан пачхьалкх юкъе. Иштта представить дина хьал. Догахь хьуна хьан экономический, хьан географический, массо а кепара интерес ю, я йолуш йолу. Уьш нарушать еш, дог цхьа пачхьалкх ю-кх. ТӀаккха ахь хӀун дийр дара эцу пачхьалкхана? Иза цунна жоп ло, жоп ло. Цара хӀунда дина и ба? Цара хӀунда дина ба? Цара шайн къоман экономический, кхин йолу, шайн къоман интерес ю, именно Российский Федерация, именно латта оьшуш ца дина, нефть оьшуш ца дина. Шен мер кӀелахь, шен угроза ца хилийта, Арлан. Цхьа угроза яц, именно, мо цхьа угроза яц, агентов ву элира Степашино, ой, Патрушево, официально. 40 тысяч агентов вара шайн аьлла. Оцу метте чохь лахахь цхьана карайира хьуна цуьнан старый видеош. 40 тысяч агентов. И ахь вуьйцучул Ахьмад-Хьаьжа вуй, агент Адам аьлла, дуккха дуьйна, 90-х годов дуьйна церан стукач ву хьуна, вац хьайна. Церан эт дуьйна стукач ву хьуна, агент Адам. Ахь дуьйцуш долу хӀума суна ца хаьа хьуна, ахь дуьйцуш долу хӀума суна ца хаьа. Вай, вежарий, вай цӀа юха, вай тема тӀе юха даккха йиш вай дона. И тхом болабалар хӀинца оцу дуьйцург. Оцу нормально хьаяхьаш ю и тема дона. Цун верси, цун жоп а луш, иштта хьадаьккхина йиш вай дона. КхидӀа хьайн вистхила хьо мила ву, Саддам Хусейнов. ХӀинца ахь аьлла долу хӀума дуй, и тӀом чу беънера цара аьлла. И цара беъна ца хилар хьуна билгалдаьккхи хьуна. И цхьана меттехь официально а хроники хьо хьаьжча, и Дагестан чу баханера аьлла, чу баьхкина бац хьуна, иштта цхьана меттехь. И жа дона, Москва эккхийтина долу цӀийно, Волгодонскехь, Каспийскехь, шаьш шайн цӀийнош лелхийтина, тӀаьхьа чу баьхкина боху хьуна. Кхетий хьо? Суна ца хаьа иза, и верси, иштта верси хезна суна, кхечу кепара верси хезна. Хьажа хьо дуй, хьо, хьан кхечу Цундела хьо хьажа Россия интерес муха ю цигахь? Россия интерес муха ю? Сан интерес ма яц иза до, сан къоман интерес. Муха яц, хьан лулахочун интерес, хьан интерес муха яц? Хьо цунца вазвала везаш муха ю? Сан лулахочун со до нохчи хилийта ца лаьа, со русифицировать ван лаьа, ас хӀун дан деза до? Кхетий хьо, ас ларъян ца еза церан, ас сайга ларлуш йолу интерес ас ларъян еза. ХӀинца вай русифицировать деш ду бах. Са шеко яц. Хьажал, хьажал, вай руси ас дац ба, ас дал дон. Хорошо. Цхьа нохчи маттахь, вай дона, цхьа журнал, цхьа газета цӀе яккха суна, нохчи маттахь деш. Журнал, газета ца дуьйцу ас, вай русифицировать дан ца гӀерта. Цхьа телевидение ала соьга дона, нохчи маттахь йолу. Ва, собар де, государственный мотт бийцарх вай русифицировать деш дац вай. Вай дон, вай махкахь, нохчи маттахь, вовшийн кехат яздеш дон, цхьа пачхьалкх меже йийца соьга дон министерство. Яккха цхьаьна цӀе. Школехь нохчи мотт Ӏамош бу-кх, примерно. Нохчи мотт а даже, нохчи мотт а, нохчи мотт урок ю. Нохчи литература ю. Хаза он, даже иза обязательно яц. Представить дой, а? ТӀаккха дац ала вай, ну, деш. Валлахи, ду. Ала, дац, ас ала, мо дац. ТӀаккха хьажал, кхин цхьа хӀума дон. Нохчи къам гӀиллакхаш дӀадохуш дац бахи, маца дуьйна хилла нохчи къам дона, шен зудчун бага Ӏайг Ӏуьттуш, массо а дон, дийна дуьненна дӀа а гойтуш, дон, зудчо юха майрачун бага Ӏайг Ӏуьттуш. Ва и именно политически лело деш хӀума ду. ТӀаккха хӀинца гой, а политически вуно тӀаккха дан ма дуй, и хӀуманаш лела нохчий шайн юкъа цӀа магийна доцуш. Бусулба динехь ца мегаш дуй? Бусулба динехь ца мегаш дуй? Дац, дац. Бусулба динехь ца мегаш дац. Амма вай хӀинца дуьйцург нохчалла дац? Соьга хаттийта я, соьга оллийта я? Ас далилаш ца даладойта ас соьга. Вай русифицировать деш ца хилар. Вайна хьужарш йина, хьажал, хьужарш йина, хӀора шера эзаршкахь Къуръан Ӏамош дӀахуьйцуш бераш ду. Вай почти 30% молодёжи Къуръан хууш хир, примерно, лет через 20. Русифицировать дар шаг ю и. Вали. А мича ю цига, нохчи мотт бу царна цига Ӏамош, Къуръан ду цига Ӏамош? Къуръан ду Ӏамош, а русифицировать веш хилча, хьо Къуръан Ӏамор дуй? Вай, Ӏамор ду те, гӀазкхи Ӏадат ши, гӀазкхи гӀиллакхаш довзийтари, а дуьйцу Къуръан Ӏамдари, хьоьга дуьйцург ду, нохчалла ду дӀадоккхуш, накъост ма, ма дийца ас Къуръан. Ва, хьан нохчалла иштта дӀа хӀунда долу бай вай-м? Хьан нохчалла, хьан семья чуьра дӀа ца даьхча, дӀадала дезаш ма дац, хьан семья чуьра. Ма дуй иза, и ма дуй, хьан семья чуьра дӀадаккхар ду, хьуна хьагойтуш, паччахь ву бохуш волу, ваха ина ца гу ду, шен зудчун бага Ӏайг Ӏуьттуш. Цунна бага Ӏайг Ӏуьттуш цунна зуда ю. Хи йо ду, бераш ловзадеш ваха ина ду, хьуна и хӀара иза ду ду, хьуна гӀиллакхаш бохуш, хьуна Ӏамош хилча. Вай дӀадолу дера хьан чуьра. Цунна мегаш хилча, суна а мегар ду иза олий, хета. Хета йо? Иштта дӀадоккхуш ма дуй? Украина хаттар. Нохчий мотт буй, иза уггар хьалха и мотт дӀабала, дӀадолуш ду, гӀиллакх дӀадолу, ша долу, дон къам дӀадолу, мотт бу ларбан безаш берг. И мотт ларбеш цхьа меттиг гайта суна Нохчийчохь. Ай, примерно, шу Европе дахча, шун условия шу цига иштта, Ӏама боху. Шу Европе дахча иштта условия шу шун цига? Дери, я ма яц. Европа ма яц, Россия, хьалла, Россия уггар воле условия шу. Нохчашна, бусулбачу нахана уггар воле условия шу Россия. Тахана цхьа дуьненахь хьаьжча. А муха хьуна? Дуьнен чу Ӏийна хууш ду хьуна иза, муха? Муха? Именно шу цигахь долу законаш, хӀокху долу законаш, церан конституци, хӀокхеран конституци сравнить дича, церниг цхьа иблис дац, цхьа уггар цхьа чӀогӀа иблис дац. Цунна конституци ю-кх цара хьайохьуш вайн нохчий. Именно хӀинца шу цига дигга, шу цига дахана, шуна шу берашна внедрять дийр ю. ГӀазкхи конституци, Джабраил Малики конституци ю. ГӀазкхи конституци ю. Вай Къуръан ду-кх вай, шариат ду-кх вай. Вай Къуръан ца леладойту, шариат ца леладойту, конституци ю. Ва кхузахь дац Къуръан ца леладойту, шариат ца, кхузахь леладойту. Ай, паргӀат леладе. Мо, а бершин школехь хӀун Ӏамадо цига? Дела, а гӀазкхи школехь хӀун Ӏамадо сан бершин? О, хӀокху Нохчийчохь школехь хьуна нормально. Нохчийчоь ма йийца, накъост, ахь цхьа гӀазкхи, Оьрсийчоь юьйцу ахь, Европа юьйцу ахь. Ва Россия ма ю хӀара? Россия яц хӀара? Россия пример ю, хьуна Нохчийчунна хьан вола, хьайн къоман юкъа хьан воле, хьайн ваха боху хьуна, сопротивляться ца деш, именно Россия дуьхьал пропаганда ца лелош, Россия дуьхьал дохуш долу хӀумаш ца лелош, хьайн свободно ваха, хьуна цхьа ма дац, хӀума деш ма дац хӀокху. Не, иза бакъ дац хьуна, свободно ваха. Мо бакъ дац. Цига свободно, хьажалахь. Масала, хьо дона, хьайн ма-луъу дин леладан йиш юй хьан цига? Йиш яц? Ю дера, дера ю. Дела яц, валлахи яц. Масала, со просто сайн маж лелош ву аьлла дона. ХӀара ша болу хьовзам бина-кх суна. Яц дера, хьуна лиъча лело йиш яц хьан. Кху Европехь хьуьга цхьаммо дона, хьан маж иштта дуй, а дин иштта леладой ца боху хьуьга. Вай, хьуна хилла дийца, цхьа частный случай ю хьуна. Вай муха частный случай ю, вай байина болу нах дона, вийна волу Турпал Исраилов масала дона. Иза хӀун аьлла вийна да? Хьо, муха бу хьайо, хьажа? Шу каждый реза волу хьаьжча, цхьацца экстремизм лелийна хуьлу шу каждыйниг ца волу, да хьаьжча, хӀара хилла, важа хилла. Ас лелийна йолу экстремизм тӀаккха йийцахьа соьга. Ахьа лелийнарг суна ца хаьа, бесанчара лелийнарг яц, именно уггар бехке воцуш стаг хьо хета суна царна юкъахь. А мегар а Турпал Исраилос лелийна йолу экстремизм йийцахьа соьга. Суна ца вовзий, ахьа ца яьккхича, хаза. Хорошо, а экстремизм лелийначу цӀе йоккхур яра ахь суна? А? Цхьа лелийна хуьлу бах, ахь гайта, мила ву и цхьа лелийна экстремизм лелийна? Экстремизм хӀун ю вай, хьажалахь, экстремизм хӀун ю хьовса деза вай? Пример, Россия чохь волуш, вехаш волуш. А Россия тӀебаккха беза, Россия дуьхьал, вай независимость хьаяккха еза вай, иштта къамел дича, оцу пачхьалкхан интересаш йохо гӀерташ, именно. Валлахь, и къамел дан ваьхьаш вай цӀахь цхьа а вац, но и къамел дина чувоьллина стаг суна вообще хезна а вац. О, да, Ӏадат группи чохь, примерно, бераш эццахь, Нохчийчуьра, и Нохчийчу охьахевшина нах болуш, пропагандировать деш дерг экстремизм яц, хӀун хуьлу и тӀаккха? Нохчийчохь, мила ву цигахь Нохчийчохь? Мо Нохчийчуьра хьан ца лецира именно, Нохчийчуьра бераш дара хьан лец, аша Ӏехадина, аша ледина. Маца лаьцна, суна беш лаьцна, церан зударий, йижарий бара лаьцнарш, нийса эли. Церан гергара нах буьйцур бу, Ну, оцу юкъерчу болу нах бара примерно, хӀокху, примерно. Нахал цхьа хазне сан цхьа гӀардаьлла долу хӀуманаш дуьйцу вай. Кутаев Руслан. Цо хӀун экстремизм йинера? Мила дийца со, хӀун дина цо? Цхьа цӀе яьккхича, дуьненна а девзаш долу хӀуманаш ца девза хьуна. Цхьаьний ца девза. Путине Кутаев Руслан со мила ву ца хаьа, вуьйцуш ца хеза суна. Кутаев Руслан дона конференция йина 23 февраля вай нохчийн къам цхьа а бехк боцуш дӀахьажийнера дона, бусалба къам долу дера. Аьлла а аьлла. ДӀа а вигна, етта а йиттина, цецваьккхина, юха дона, къомал дона, буц кхоьссина дона, диъ шарна чу велира. И ву Кутаев Руслан. Бусалба къам долу дера, аьллера цо. Аьллера, иштта аьллера цо дона. Цунна къамеле ладогӀа а мегар ду хьуна. Выступление Руслана Кутаева. Бусалба. Вай меттехь харц ца хуьлу тӀаккха. Бусалба къам долу дера ма ца вига. Хеза хьуна, мегар ду, и даже харц хилийта, тӀаккха экстремизм ю цо йинарг. О, цхьана кепара законехь ца догӀуш экстремистский хир ду, иза ца дойу суна закон. Законехь догӀуш дац, цу чӀогӀало чу вала ца везий тӀаккха дона, къоман хӀунда кхуьуш ю цунна кисан? Ахь хӀун дуьйцу дона? ДӀавала, ша ву цхьа къомал оьзан, и накъост дӀаваккха. Ва оццул, собар де, хаза, собар де, юкъе ма гӀерташ дона. ЛадогӀа, ца лууш верг вуй, араваьлча хьанна, цхьа а галдаьлла хӀума дац шуна, юкъе ма леллаш. Ахь бах, чӀогӀа маьрша ваха меттиг ю бах ахь, вай, субханаллах, дош аьлла аьлла, хьо чу вуллуш хилча, дона, ма чӀогӀа маршо ю шу цигахь. Валлахь, Тумсо, дика ду тӀаккха. Хьо хӀинца Швецехь ву, суна хьахаарехь, Швейцарехь ву хьо. Вуй. Швецехь ву, Швецехь ву. Швецехь ву хьо. Швеци законаш дуьхьал догӀуш цунна цхьа именно цхьа хӀума дийца, пропагандировать де, хьайна хӀун ду хьажа, хьо чу вуллур ма ву. Вот и ма ду иза, хьо дукха вахарг, хьо ца кхетарг дуй. Ахь низам дуьхьал хӀума дича, хьуна таӀзар дича-м, хьо, ахь ловр дара и. ХӀетто хьуна-м хаьа, и дан ца мега. Амма низам дуьхьал догӀуш доцуш долу хӀума дича, кхин шайн дан хӀума хьуна ца хилча, кисан къомал таӀийна хьо чу вуллуш хилча, иза низам ма дац. Оцу тӀехь ца кхета хьо дона. Кху Швецехь ас низам ца дохадо. ХӀетто, ас и дохадахь, кхара суна таӀзар дийр ду. Дийр дац, кисан къомал кхоьссина. Шайн дона низамехь дан догӀуш дерг дийр ду цара суна. Ас суна тӀаккха со дона ларвала суна хала дац, хӀунда аьлча дихкина долу хӀума суна хьан билгал доккху дона, и ца дичхьана со ларло. А нохчийн къам дона, да, бехк боцуш хьажийна аьлла аьлла, кхин шайн дан хӀума ца хилча, кисан къомал таӀош хилча, иза маршо ма яц. Иза-м сийна цӀе ма ю. Ва, хьан таӀийна цунна кисан къомал, именно цхьа частный случайшций именно Ӏедал сравнивать ма де, эца дӀахӀоьттина. Проблема хӀун ю хаьий хьуна, и частный случайш, и а юьйцучул частный случайш уьш мел ю хаьий хьуна, и Аюб Титиев хьалаца, иза ву хьуна кисан къомал таӀийна чу ваьллина. Ва, а каждый человек цаьрга хьаьжча, уьш бегге экстремизм лелийна хӀокху, хьожа хьо, именно, хӀара накъост хӀун дина те? Аша до цхьа чу кху сакхо хӀун дина те аьлла, хьаьжча экстремизм лелош бу. Хьан верза дона, хьо хӀинца, хьо харц дерг дуьйцуш ма ву хьо дона. Ас хьуна Кутаевн цӀе яьккхи, цунна экстремизм гайта эли ас, ахь ца гойту. Ас хьуна Титиев цӀе яьккхи дона, Титиевн экстремизм гайта, ахь ца гойту. Ас хьуна со гайта, бах, суьйцу йолу экстремизм гайта, иза а ца гойту ахь дона. Ас хьоьга дона Турпал Исраиловн экстремизм гайта, ца гойту ахь. Хизир Ежиевн экстремизм гайта суна, ца гойту ахь дона. Ва хьуна кхин маса цӀе яккха ахь гайта суна, мичахь ю? Ну, хӀинца хьоьца гайти вай? Хьоьца. Гайта? ХӀинца хьо на данный момент примерно хьо шаьш чу ваьлла, а Россин дуьхьал догӀуш къамел дича экстремизм хуьлу-кх по отношению России. ХӀинца ду иза. ХӀинца-м суна гӀиллакх яьлла. 7 шо хан яьлла. А цкъа дуьххьара со, Ну да, нах призывать хӀунда бо аша эцу балхе, собар де. Ахь нах эцу экстремизман призывать хӀунда бо? И нах хӀаллакбайта хӀунда гӀерта хьо? Именно. Вай тӀом бер болу, вай къоман цӀий Ӏенар долу некъа тӀе хӀунда гӀерта хьо? Цунна жоп ло да. Хьо хеташ ву хьуна. Ва, хьо масийтта шо ду-кх хьо нах призывать беш. Нах призывать беш ву хьо именно, айдан. Призывать беш ву, призывать ву бо. А? Нах призывать бара, нах цхьана хӀуманна тӀе кхайкхар дуй хаьа. Да, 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 ду. Нахе хӀара, ХӀара харц ду шуна, хӀара бакъ ду шуна, хӀокху кхара эш буьту шуна, хӀара иштта дацара шуна алар, и призыв яц, и хаьий хьуна. Ас дон призыв йина меттиг гайтахьа суна, ара а довлий, хӀара де, тӀом бе, хӀара ве, аьлла, цхьа меттиг гойтий ахь суна? Ва, Дела, шу чарч ладоьгӀуш, шу чохь мел гуллуш верг, именно призыв еш хӀокху нах, именно. Сан чате ахь, хезий хьуна, ахь сан чате ладоьгӀча, хьуна хьан чате призыв хезар яц? ЛадоьгӀуш дац ас. Хьан сайна чате ладоьгӀуш? Хьуна сан чат чохь хазар дерг хӀун ду? Бакъ дерг бакъ хилар, харц дерг харц хилар, ямартхо ямартхо хилар, къонах къонах хилар, турпалхо хилар. И хазар ду хьуна хӀокху чохь. ХӀокху чохь цхьаьннга тӀемаш бе олуш хазар дац хьуна. Я ара а довлий, ле бохуш хазар дац шуна. Ну, и деш верг харц ву-кх тӀаккха, вуй? И деш верг харц некъ кхойкхуш ма хуьлу. Хуьлу? ХӀун деш верг? Призыв еш, именно, адам. Нагахь санна ша ара а ваьлла, хезий хьуна, нагахь санна ша ара а ваьлла, хьалха а ваьлла, юха шена тӀехь цо кхойкхуш баций, нах ша цхьанхьа кӀедчи вахийна, цо нахе цхьа де бахий, и харц луьйш ву хьуна, цхьа а шеко яц. Вуй? Да, хьан берг последовательш харц луьйш хуьлу-кх. Сан последовательш хуьлийла дац хьуна, ас юха ма, ас дин меттиг гайта, тӀаккха дуьйцур ду вай. Иштта дона хьо. Именно, хӀинца со тен реза вац ахь дуьйцучун, именно. Хьо хӀаваъ тоьхча ву хӀинца. Предательство ямартло яц, именно ямартло хилар боху бац. Шен къоман хьалха ваьлла, шен къоман жоп делла, шен къам цхьа маршоне кхайкхича, и ямартло ю боху хӀума, и вообще харц хӀума хуьлу. Маршоне кхайкхича боху, ахь хӀун дуьйцу хьо? Хьо дон, ахь инзаре харц хӀума ю, ахь юьйцург дон. Маршо, иза свобода ю и. Ахь бах маршоне кхайкхина, маршоне цо муха кхойкху? Цо лайш хил аьлла-кх цо нохчийн къоме. Царах гӀазкхи лайш бина цо. Тахана лайш санна чу. Со лай ву бах гӀазкхи. Тахана гӀазкхи интерес бахьана дон. Бойуш бу-кх цара нохчийн кӀентий. Кхетий, дӀа чу а кхойкхуш. И дина-кх цара, и ю и маршо дон. Дика ду хьажалахь, нохчийн кӀентий бойуш бу бах. Хьасан волуш утилизирован. Дика ду. Нохчийчоьнан цхьа, примерно, цхьа Польша тӀелаьцна, примерно, Нохчийчоь, я Турция тӀелаьцна, я кхийолу пачхьалкх тӀелаьцна. Россино шайн войскаш, шайн гӀазкхи бохкуьйтур бац вайн, баций? Нохчийчоь, Польша тӀе муха летта хьо? Цхьа любой, цхьа Грузия тӀе летта хуьлуьйту вай, дика ду. Грузия тӀе летта. Грузия Нохчийчоьнан тӀе ца летта, Грузия тӀе летча хилахь, иза Оьрсийчоьнан тӀе летар ю. Именно Нохчийчоьнан тӀе летта-кх. Тахана Нохчийчоь я яц, хьо дукха. Я, хӀа, я яц. Яц, Россия ю, в составе России ю. Вот, дона, цундела Нохчийчоь тахана цхьа а тӀелетар волуш вац, гӀазкхашна тӀелетар ву ша. ХӀинца жоп ло тумсо, хьажал, сайн хьал хьажа со. Именно хӀинца суна примерно аша еш йолу призываш яц, именно Ӏедал дуьхьал йолу призываш, суна ца оьшу, суна примерно. ХӀинца долуш долу. Ас къамел дойтар дац чохь, и харц къамел деш дона. Ахь цхьана метта билгал ца деш. Мичахь ву со харц? Мичахь ву со харц? Призыв цкъа билгал яц. Ахь йина ма ца бац. ТӀаккха соьга къамел ма де, аша еш призываш боху. Дика ду, дика ду, аша еш аьлча, хьо юкъара дӀаваккха вай, Хьасан вуьйцу, примерно, Хьасане. Ца вуьйцу, я Хьасан ца вуьйцу, дона. Хьасанца еш ца хеза суна цхьана метта призываш. Соьга йина Хьасане чат чохь лично, иштта призыв бегге чохь, реза хуьлуш хьажал. Хьо ара а вале, Кремле вай эккха боху соьга, даккха гӀазот хир ду хьан боху соьга. Дера ца баккха иза хьоьга, Кадыровс баха иза дона. Цо бара, Масхадов Анзориг хьа а волий, эккха бара. И призываш цо йо, Хьасанца ца йо. Хьасанца дона ша хьалха а ваьлла, ша деш долу хӀуманна бен дона, нах тӀе ца кхойкху Хьасанца. Вайн цхьана меттехь гина дац цо кхойкхуш, кхетий. Цундела Хьасан ма Хьасане чат чу сан запись ма ю, билгал, цхьана меттехь Хьасанца дона, хӀокху меттехь призыв йина, цхьана нахе дӀа а гӀой, лелха аьлла дона, я хӀара де аьлла аьлла, меттиг ахьа гойтий, тӀаккха дуьйцур ду вай. Суна ца хезна Хьасанца къамел. Дика ду, да, дика ду. Именно сайн хьал хатта ас. ХӀинца примерно суна хӀара деза со къоман, примерно, гражданин ву-кх со, нохчи ву-кх со. Сан бакъо ю цхьа харжам бан, шу санна. Шуна в составе России хила ца лаьа, суна лаьа, примерно, в составе России хила долуш. Именно эца Европе культура чу ца йохуш, боьха культура чу ца йохуш, вай къам лардала лаьа суна эца европейский культурех. Суна и лаьа-кх, примерно. Европейский культура Нохчийчу мила ву? Европейский культура Нохчийчу хьан яхьаш ю? Нохчийчу цкъа Европе цхьа эскархо гиний хьуна хьан веана, шен культура яхьаш тӀом беш? Вай Нохчийчу шен культура яхьаш 400 шарахь гӀазкхий бу вайца тӀом беш. Европа хӀун дан юьйцу ахь, хӀун юкъа ду? Хьуна тхо Ӏовдал хета. ХӀинца дика ду, аша дуьйцуш, аша кхойкхуш болу некъ буй именно, нохчийн независимость бохург дуй? Примерно. Суна и ца деза, суна хӀунда ца деза, вай нохчийн цӀий Ӏенар долу дела. Именно. Аша дуьйцу некъ, вай нохчийн цӀий Ӏенар ду, суна ца деза, сан иштта харжам бан бакъо юй сан, йиш юй сан. Со даккха мунафикъ хуьлу. ХӀинца Ӏен деш дац иза Украине? Со мунафикъ хуьлу. Хьо, хьан харжам буй, оцунна резам ца хуьлу со? Хьайн бакъо ю хьан, хьайн луъург хета, лаа, цу тӀехь шеко яц. Ну, тӀаккха мунафикъ ма ца доху соьга, дой? Дела, иза бакъдерг дийцича, хьуна дин хаттар ду, суна цунах иза дона хьуна цхьа контрольный хеттарш дан дийзар ду сан. Дин агӀор, кхетий? Ниет нийса ма дай сан, сан къоман дуьхьа ду сан ша дерриге хьажалахь. Иштта ниет ду. Иза, нийса ца хуьлу иза дона. Ну, суна хӀинца дин агӀор и керча ца лаьа суна. Ну, ас хьуна хӀинца контрольный хеттарш дийр ду дона, хьо Нохчийчохь масала дона. Хьо гӀазкхийн низамаца, низам лелийта лууш ву хьо дона, я бусалба нехан низам дона, АллахӀан низам лелийта лууш ву хьо аьлла хаттар дан деза сан хьоьга. А дуккха дахло вайшинна къамел, кхетий хьо? Ну, иза хаттар дича, любой чу эр дой, де, бусалба. Ас хьоьга доцца жоп ло. Ас олу хьоьга, хьайн луъург луийла хьуна, хьайн луъург хетийла хьуна. Кхетий хьо? Хьоьга ма хийта ма ца баьхьи, хӀокху чохь нахана ахь бохург, ахь бохучуьнга ладогӀийта вай, хьуна жоьпаш ло вай, хӀунда деш ду вай иза? Нахе харжам байта. Нийсачун тӀехь мила ву техьа, нийса дерг олучун мила ву техьа? Ша олучун тӀехь, ши последовательно мила ву техьа? Кхетий хьо, тахана цӀа дона цхьа кхайкхамаш беш дона, цхьаъ ваьккхина, нохчий кӀелхьарваккхар, вай некъ бохуш, къамел деш, юха цул тӀаьхьа дона нохчий пачками Украине дӀа а хьийжабеш дона, бойуьйтуш берш. Иза муха хуьлу, последовательность юй иза дона? Я дона мунафикъал ду техьа, я эш бу техьа цара буьттуш берг? Кхетий хьо, цхьа нохчий ваьккхина, кӀелхьарваккха бу тхан некъ а бохуш, юха нохчий шишнаш тӀе хьийзаш беш дона. Беговой тӀе бохуш, хечеш йохуш. Нохчий кӀентий бойуш дона. Царна ток етташ. Иза, и буй, и ду техьа, и нийса дерг, кхетий хьо, нахана и хаийтар ду-кх вай, бохург. А хьуна хьайн луъург лаа, хийта йиш йолуш ву. Не только и лаа, и хьоьга и даим олу. Сан сомнение муха ю. Вай къам дерг цхьана низам тӀе доху. Вай къам ма цхьаммо хьийзор дац, цхьанне паьтка йийр хӀума дац, цхьана низам тӀехь хилча, вай юкъахь именно экстремизм вовше дуьхь-дуьхьал боху хӀума дӀадер ду вай, йора. Арлахьна. Ткъа вай къам примерно тахана голосование йоккху вай. В составе России да лаьа шуна иштта долуш. Я дӀакъаста лаьа шуна, дӀакъаста оха шу стом боккху, оха шу дӀа ца къастийта аьлла. Иштта вопрос ду. ХӀун хоржур ду вай къомо? Вай къомо маьрша дахар хоржур ду-кх дона. Муха бара, юха Аллах, харжам муха беш бара цигахь? Харжам муха бу, Арлан? Иштта харжам бу хьуна. В составе России ду, да, харжам бу хьуна, Арлан. Юха именно нохчий шариатский республика кхуллуш, хӀинца в составе России таханлерчу дийнахь ма-дарра вай дехаш ду, только хӀара вай цхьана низам тӀе а даьхкина, вай голосование хила примерно вай России в составе дахахь, вай эцу низам тӀехь вай дерриге а къам а реза хилахь, примерно вайна юкъара дӀадолу кхин разногласиш дӀайолу вайн. И цхьа харжам бу хьуна, именно, ахь и харжам бахь, вай массара и харжам бахь, вай юкъара разногласие дӀа а яьлла, в составе России кхидӀа дехар ду вай, примерно, вай дин Ӏамош, вай хьуьжарш еш, кхетта вай. Дальше ала, вала. Важа муха ю, важа вариант. Ну, хьуна догӀехь именно России составе юкъара дӀавала вариант ю-кх хьуна. Только эцу вариант юкъахь хьо тӀом бу-кх хьуна латтош. А муьлхарг хоржур ду вай къомо? ТӀом хоржур бу я хӀинца иштта даха хоржур ду? А и харжам, хӀинца ахь хӀоттош болу харжам, и нийса харжам хетий хьуна иза? ХӀокху агӀора дойуш ду шу? Ас хӀоттош болу харжам нийса бала бац, хьуна елла условия и ю-кх. Хьоьга нийса ду дац. Ма ло суна и условия, кхетий, со реза вац хьан условияшна. Ас кхечу агӀор хӀотто лаьа суна условия. Аха, хьо и условия ца хӀоттийта, хӀунда аьлча догӀехь кхин мошкана а. Вайга муха кхин хӀоттийта, ду, кхин а хьуна еттар долуш. Хаза хьуна, вайга муха хӀоттийта, ца хӀоттийта, вай хьовсур ду дона. ХӀинца ахь луш йолу, ахь луш болу харжам, оцу хьан ловзарах со ца ловзано. Иштта хилча муха хир дара. ХӀан-хӀа, иштта хир дац. Муха хир ду хьовсур ду вай? Муха а хуьлуш хилахь харжам, къам маьрша долуш бан безаш бу цу харжам. Чохь гӀазкхи эскар долуш бан йиш яц, иза харжам ца хуьлу. Цундела цкъа къам маьрша а даьккхина, юха лур бала беза, оцу къомана харжам бала беза тӀаккха. ТӀаккха оцу къоман хӀун хоржуш хьовсур ду вай. Тумсо, и чохь войскаш долуш, гӀазкхий болуш, харжам бан йиш яц аьлла, мича тӀетевжина боху? Иза муьлхха низам тӀетовжина. Цхьа динехь цхьа ца мегаш хӀума ца хета суна. Динехь а мегаш дац иза. Динехь а дон иштта харжам лоруш бац. Иза хьо эша вен чу, собар де. Собар де, хьо мостагӀа, субханаллах. Дика ду, дика ду, ладогӀа. Мегаш дац иза дон. Динехь а лоруш бац, иштта бина болу харжам хийташ бац иза дон. Дуьненан юккъехь лелаш долу низамаш царна къобал деш бац. Россия шен, Россия болу низам царна кхочуш хуьлуш а бац. Низам муха бу до, хьалхаваьллачун луъург ду низам, примерно. Цо боху хьалхаваьллачо. Иза до, хӀу боху? Шен пачхьалкх интерес, ша трогать ца вуьйту боху. Собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. Ахь хӀинца аьлларг дарий до, хьалхаваьллачун луъург ду низам. Иза тахана дӀахӀоттийна йолу лай амал ю иза. И дац низам, хьалхаваьллачун лууш долу низам. Лайши хьалхаваьллачун хуьлуш дерг ду, и элан луъург ду низам. Лайши бен хила дац и хӀума. Нохчийн къоман юкъахь цкъа а хила дац хьалхаваьллачун луъург ду низам. Кхетий? Цундела и, хӀинца и ма ду хьан гойтург ду хьуна, ахь бах, нохчийн къам русифицировать де. Ду дера, хьо ду-кх масал, нохчийн къам русифицировать деш хилар. Ахь дуьйцуш долу тахана нохчашца догӀуш долуш долу хӀуманаш дуй, хьалхаваьллачун луъург ду низам. Маца дуьйна ду и хьалхаваьллачун луъург? Маца Кадыров веанчу дуьйна дӀа ду-кх и? И валли цкъа а хилий нохчашна юкъахь? Даим ду-кх паччахьо аьлларг низам, паччахьо аьлла, паччахь цхьа паччахь вийца багара. Муха цхьа паччахь? Хьо халифат хьаьжча, хьо халифат хьаьжча, примерно. Халифат ма йийца, нохчийн къам ду дуьйцург ду. Хьо ма гон ду халифат чу. Хьо паччахьо аьлларг низам ца хуьлу? Хьоьца вай шимма дукха дийца моьтту суна, къийсам бу хӀара хӀинца, цхьа пайда ца го суна, кхидӀа а, нахе хеттарш дойтуш вай, дийцинарг йоккхана а яц. Цундела нахана на размышление дуьйцуш ма дай вай хӀара. Всё, девлла вай. Хьоьца вай дийцина девлла хьуна, хӀинца ладугӀур ду. Дика ду, да, ладугӀу ас ша, аш дуьйцучуьнга. Со реза воцчохь аш юкъа эккха меги со, хаттар дала меги ас шуьга? Блокировать вийр ма вац аш? Блокировать вийр вац, иншаллах, ахь низам доху ца дича хьуна. Да, мала. Дика ду, да. ЛадугӀу ас шуьга. Шу, цхьа связь, шу вахкавелла паччахь, признавать веш ма вац, маьрша къам ма ду. Маьрша къам вахкавелла паччахьна луъург дийр ма дац. И шу ду вахкавелла паччахь волу, цунна луъург ду, дин дийр долуш шу ду. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хьаьжа вай. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Соьга дош лойш соьга, вистхир вара со цхьа ши дош. Муслим, собар де, хала дац, цхьа ши-кхо хаттар дайтиш, со вообще кхин къамел дан дагахь вац, просто хьуна ладугӀуш. Мегаш ду, мегаш ду, Муслим. Мегаш ду. Садам Хусайнов, ас цхьа кхо-диъ хаттар дийр дара хьоьга, жоп лур хилча суна. Жоп лур дуй ахь? Хаттаре хьаьжжа хир ду. Сайн даллахь ма ду аша. Ца даллахь, ца даллахь. Садам, маша ду, мел хан ю? Ну, почти 40 шаре воьдуш ву-кх со. Муха? 40 шаре воьдуш ву-кх со, 40 шаре. 40 лет. ЦӀера мичара ву? ЦӀера мичара ву хьо? Юртара мичара ву хьо? И цӀера мичара ву, и хӀума хаьа ца лаьа хьуна, суна нахала вала ца лаьа. Ну, ахь дуьйцуш дерг, собар де, Садам, ахь дуьйцуш дерг, Садам, ахь дуьйцуш дерг цхьа дош хеташ, цунах эхь ца хеташ, иштта хьо хилча, хьо просто цӀера мичара ву ала, кхин хьан цӀе, фамилия хоттуш ма яц вай. Мичара ву хьо цӀера? Ва, цӀера мичара ву дийца ца лаьа суна, со маьрша вита а. ХӀума ца лаьа хьуна, хьуна эхь хета ахь дуьйцучунах, эхь хеташ ву хьо, цӀера мичара ву аьлла бара, хоттуш ма вац. Ца хета, ца хета, аса сайн позици любойчунна дӀахӀоьттина, с глазу на глаз любойчунна юьйцур йолуш ву со сайн позици. Ну, хӀокху чохь хьайн с глазу на глаз ца дийцало вай шайн. Хьай, хьо цӀера мичара ву хеташ, хӀинца хьо санна нах мичахь Ӏаш бу, мича юьртара бу, мичахь кхиъна аьлла. Просто. Со санна нах хӀара Нохчийчоь мел ю бу, кхетий хьо, тхуна хӀара мегаш ду хӀара хьал, тхо реза ду хьалана, вай къоман пайде ду аьлла, оха тӀелаьцна ду хӀара. ТӀаккха шу тхуна дуьхьало еш ду. Кхетий шу? Ма яйша тхуна дуьхьало боху, тхо даха дитайша, юха питанаш ма тийсайша боху шу. И хьо волу Нохчийчуьра со а ву, аса а боху, суна луург нохчашна лаьа аьлла. Цундела иштта цунах гӀуллакх ца хуьлу вай. Ахьа хьо, короче, ца олу, а ца олу хьо цӀера мичара ву. А, ца олу. Дика ду, да. Цхьа жимма кхечу теме довлий вай, вежарий, дукха дахделчун сан хийцун къамел. Со кхетам кхета, цо цӀера мичара ву ца аьлла, Муслим. ЙоӀ маре яла езар ю. Хьаяло езар ю. КӀантана зуда яло езар ю. Халкъ ма дуй, иштта ойла царна дӀалела. Ас цхьа эр дара. Вана, и наост просто ша дуьйцург кхаьрца йий хууш, эхь ца хеташ, иштта дона ю. Ю, къамелаш ду цо, шен дукха цунна даккха, шен цӀе мичара ву ма ала, йиш яц цунна. Ца жима дац, нохчийн дог хила дезара, нохчий валахь. Нохчалла дӀаяьлла яьлла. И ма дуй иза, маьрша ца хилар, ша мичара ву ду ала йиш ца хилар. Маьрша ца хилар ма дуй. Валлахи, маьрша ца хилар ма дац, суна публичность ца езар дуй. Ма дийцай шен ца хууг, именно со маьрша вай вац бохуш. Ну, хьуна публичность ма яц луш, хьажа вай, публичность луш ма яц. Ас со хӀинца варандар ву аьлча, со публично волуш ма вац, хьо волу меттига хьан тайпа алиш ма ю, хьан цӀе, фамилия яхка ма ца элира. Примерно, со аз хеш войшан, войза. Саддам Хусейнов ладугӀа. Валлахи, биллахи, Дела цхьаъ хилар санна, бакъ ма ду, хьо херц вуй ма хаьа хьуна, айхьа лелош шерг дош доций ма хаьа хьуна, Нохчийчохь цхьана меа нохчий бац, реза болуш бац, я и шайн КБД цхьа а реза волуш вац, аша лелош болу некъан, хӀунда лелош ду аша? Харцонаш, е харцонаш, просто чу дохки, чу дуьлли, маьрша даха боху, зудчух хили Ӏе боху, кхетий хьо. Хьайн лар тӀехь дац дош дӀаала йиш ма яц, и цхьа тӀе мийраш ду вай, дон, цец ма ву, дон. Лично суна нисделла хӀумаш ду-кх и цхьа. Шайца цхьа къамел дича шайна дац. ХӀара Ӏедална дуьхьал луьйш ву аьлла дац, кехат чу хьадахий, дон, довддай дӀа ма хьо, и хӀумалгаш дац, я полностью, дон, перевидел это всё. Пайда нохчалла вообще дӀайоккхуш ма ю чохь. Воккха вуй жимний да дац, кхетий хьо. Пайда боцчу даьлла. И хӀун ду гӀайшин? Ша дага. И де ду дан. Дуьйцург хьуна дош хӀунда ца хета, Садам? Дуьйцург хьуна дош хӀунда ца хета, нийса хӀунда ца хета? Ахь хьо мила ву хьан ца олу де? Хаьа, цхьа хӀума хилча. Вежарий, сабар деш, цхьа минута. Жоп. ХӀун аьлла цунах, ас хӀара къамел цуьнга сацадала суна дона. ЧӀогӀа дона, оцунна тӀехуьйшина шу, и мила ву ала бохуш. Амма цунна, цо и ца аьллий, хьан гучу даьккха яьккхина цо ши дог-ойла. И ца ала йиш а ю цунна. Цо и ца аьллера аьлла, и маьрша вац, и иштта вац, и ва кхузахь хийла вай агӀор нах ма хуьлу кхузахь дона. Мила ву кхузахь ша мичара ву, мила ву ши цӀе юьйцур йолуш. Дукха ма бац, но ма дийца харц бац. Ну, вайн тумсо, хьажа, вайн цхьа кхерам бу. Сабар деш, сабар деш, сабар деш. И цо и ца лаьий ала, всё, дӀадели иза. Вайна вай юьтучул бакъо цунна а йита еза вайна. Цунна ца лиъи иза. Со ца кхета, оццул чӀогӀа цунна тӀе хӀунда бирзина ду, мичара ву ала. Ца лаьа цунна ала, цунна бакъо ю кхина. А нагахь санна цуьнга и олуш верг вуй, цо ша ала а деза, окху чохь ша мила ву, мичара ву, ши цӀе а хьаийца иза. Масал гайта деза цунна. Тумсо, кхузахь харц ву, тумсо. Томсо, ну, эццахь иштта дохуш ма ца хуьлу? Эццахь дохуш ду иза, ду. Сага Томсо. Нагахь санна цо ца лаьа аьлли шига, ала. ДӀаделира и, всё, ну, ца лаьа. Но он, говорю, он отстаивает позицию, что ша маьрша хилар. А мы-то говорим, вай маьрша. Тац Мурас, цхьа секунда, дӀаалийтахьа. А мы, которые здесь говорим, что мы маьрша, и которые никогда не скажут, ну, где они, откуда они. Хар, вай хӀун до вай да? А вай маьрша ца хуьлу? Вай маьрша дац, и ма боху вай. Томсо. Хези со, хези со. Шуна дӀаалийтахьа со Абу ИбрахӀимига. Хьажа, Томсо, цхьа хӀума по момент ма ю кхузахь, кху чохь вай агӀорара, шен цӀе а хӀума а ца йоккхуш, цо саго ша-ша гергара нахах цхьа кхерам болу дела ца йоккху боху. А эццаго, хьо кхоьруш волу дела ца хьайна зуламах кхоьруш ву аьлча, вац боху цо, шайн публичность ца еза боху цо. ТӀаккха цо ша мичара ву просто, тайпа шен меттиг цо хьааларха, цунна публичность хир ма яц, он озвучил причину, по которой он не может сказать. Собар деш, собар деш, собар деш. Аса дӀадерзало вай къамел. Саги шен ца лаахь ша мичара ву ала, ца ала, йиш яц боху аша цо. Йиш ю цунна ца ала, но всё, тӀаккха чекхдаьлла-кх, всё. Всё, чекхдаьлла-кх цу тӀехь. Цунна ца лаьа-кх ала, это его право. Нас когда арестовывают, у нас есть право на то, чтобы хранить молчание. И никто нам здесь не говорит при аресте: «А, если ты ничего не говоришь, значит, ты виноват». Вот точно так же будьте любезны. Низам ларде. Цунна ца лаьа ала, чекхдаьлла-кх. Ну так пускай говорит, по какой причине не хочет, ша кхоьру ала, просто проблема. Тебе никто не говорит здесь, по какой причине ты не хочешь говорить. Ты имеешь право. Тебя арестовывают, тебе зачитывают права. И когда ты говоришь: «Я хочу хранить молчание», тебе не говорят, по какой причине ты хочешь хранить молчание. Тебя не спрашивают. Это просто твоё право. Базовое. Так я его не спрашивал, он сам сказал. Базовое, бакъо ю-кх. Наоборот, наоборот. Наоборот, привилегия. Нохчийн маттахь дийци вай. Хаттар ду. Цу хӀун бахара, соьга хаттар ду бахарий цо? ЧӀогӀа вуй Муслим, Муслимига хаттар ду. ЧӀогӀа ву, чӀогӀа ву, хьаьш ву. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Чу вали хоьттуш вара со цхьа история, мел иштта хаттар дара сан доцца. Гермчуьнгара Абдурахман варий, Гермчуьнгара Абдулкъедар, Абдурахман вай история хилла бара. Уьш имамаш хилла буй, оцу дарже хьала официально дуьненна дӀа ца кхайкхина, вай нохчашна юкъахь имам ву аьлла статус йолуш хилла буй уьш? Буьйцучунна иштта имамаш санна хилла аьлла буьйцучунна бу уьш. Именно имамаш, как бы, къеди санна эр ду-кх вай. Къеди болуш, имамаш болуш. Иштта баха. Ткъа шайн тӀаьхьахӀиттина нах болуш, иштта хьалха а болуш, цхьа, шен цхьа дакъа а долуш, политически уьш тӀемана а йолуш хилла буй уьш, вес йолуш? Да, бу иштта, муха эр ду цунах, религиозный лидерш эр ду-кх вай, иштта хилла бу-кх уьш цу хенахь. А билггал хууш хилларг вай хӀара ву, ХӀовк, имам ХӀовк ву, Ӏалбек-Хьаьжа вуй уьш къаьстина, хаьржина хилла. ХӀа, уьш цу хенахь хӀинца иштта массо а вай цхьа къоман тӀехӀиттина санна имамаш ца хилла уьш, муха шен цхьа юьртахь имам хьалхаваьллий, цхьа коштехь имам хьалхаваьллий, цхьа иштта хилла бу уьш. Иштта общий къоман имамаш хилла бац уьш. Гемчигернаш бийца боху хьуна. Суна хууш хилла бац уьш. Вуьшта вуьйцу ас, имам ХӀовки, Ӏалбек-Хьаьжи, и шиъ официально хилла ма ву? Овк хилла вац, иштта имам хилла вац, иза Байбулат вуй, и вагӀерчий, иштта цу хенахь леллерий, иштта цхьа юьрташкахьий, эццехь хьалхаваьлла санна хилла, ну, общенародный иштта хилла вац. Ӏалбек-Хьаьжа общенародный дӀакхайкхина ву, и иштта хилла ву аьлла вуьйцуш ву Ӏалбек-Хьаьжа. Ну, и то цу хенахь хӀинца, хӀара Саддам бохуш верг санна, иштта цхьа нохчи ма хилий цу хенахь, цунна дуьхьал бевлла реза боцуш. Цундела иштта Ӏалбек-Хьаьжа аьлча, иштта дӀакхайкхина вара и, цу маршо некъахь болчара иштта шайн имам ву аьлла, и маршо еш берш цайн имам вара и, цара дӀакхайкхина вара и. Абдурахмани, Овки уьш дӀакхайкхина бацара полностью цхьа хьалха бевлла имамаш, хӀунда аьлча цу хенахь Тайми Бийболат ву. Иштта цхьа хьалхаваьлла санна лоруш ца волу. Кхетий ас муха боху? Кхеташ ву со, истори мелла иштта хуьлу шовкъ йолуш цуьнца иштта, любитель волуш цундела хоьттара аса, хазахетта. Муслим, Эльбек, нохчаш ший бе вари хьалхаваьлла, суьйле шиъ вара. АхӀа, и Нохчийчохь хьалхаваьлла вара суьйлеш, кхано тӀаьхьа гуьйрана шайна цигахь цхьаъ хьалхаваьккхира суьйлеш. А уьш и Майртуповский боху вацара, Майртупар. Хьоьца цӀе йиццара, и вай нохчи хила ма вац, и суьйле хила вуй иза? ХӀинца иза, шуьш маситта ма хили, хӀинца документашкахь хьажа волавелча, и цӀераш маситта хуьлу цигахь, Ойтрарнаг вуй, Майртупарнаг вуй, олий. Цундела хӀинца оцу Мухьаммадехь дерг а иштта ду хӀинца. И билггал я шен Ойтрарнаг хилла, я Суьйлемахкарнаг хилла, цунах цхьа билггал къаьстина дац. ХӀинца уьш стопроцентно йиш яц, короче, хӀинца. Ну, сан кхетамехь уьш, и Нохчийчу Майртупар хилла, хӀунда аьлча и документаш доьшучу хенахь гуш хуьлу, что цу хенахь вай къеди хилли, вай имамаш хилли, вайн просто уьш иштта цхьа бовш ца хуьлу вайн, Тайми Бийболат войза вайн вуьйцучу хенахь, тӀаккха и Малар, и Гемчигар, Абдурахмани, Авки, иза а войза, Албиг Хьажа войза, а вуьшта вайн дукха хилла цу хенахь къеди. В начале 19 века иштта къеди бохуш хилла бу вай, просто уьш ца бойза вайн. Иштта документаш доьшучу хенахь дуккха цӀераш хуьлу цигахь. Вай Нохчийчохь хилла хӀинца иштта хьалхабевлла лелла нах буй, уьш просто гӀарабевлла вай къоман бойуш бац, хӀунда аьлча цхьа билггал царех лаьцна цхьа архивашкахь болх бина, база а бина, охьабиллина белхаш дац. ХӀинца Тайми Бийболатехь дукха яздина, цундела массарна гӀараваьлла войза, тӀаккха Шайх Мансурехь лаьцна яздина войза, Албиг Хьажехь лаьцна яздина вовза. Ну, вай дукха ма хилла уьш иштта, цхьа цӀе йолу, цхьа къонахий буй, просто царех лаьцна яздина дац. ХӀинца Байсангурра а войза нахана гӀараваьлла массарна а, хӀунда аьлча и цхьа эцу иллешкахь вуьйций, тӀаккха куьг-ког доцуш хилли бохуш, цхьа иштта билгалваьлла дела. А вай дукха хилла бу уьш. Уьш просто вай и истори ю, цу тӀехь болх бина бац, вай къоман Ӏамадайтина дац. Я тахана вайн гуш дуй, мича хьолехь ду. ХӀинца вай дийцинчунна тӀедогӀуш ду кхай. Вай чӀогӀа дика маьрша Ӏаш ду бохуш, деш долу къамел. Вай я эцу 19 века хӀинца хӀокху Садам бохучу, цунна долу хьекъал, цунна болу кхетам буй, цхьа чӀогӀа тӀевеана мостагӀа ву. Цу мостагӀчо вай тоьхна-тоьхна ваха отар ма дуй, тӀаккха цунна дуьхьал тӀом бар эрна ма дуй бохуш, вай дай я вай вари дай и кхетам болуш балхьара, хӀокхунна санна кхетам болуш, иза эрна тӀом бу, и лийр ма дуй вай, дойур ма дуй вай бохуш, уьш дийцинехьара, тахана керста хилла лелаш хир дара-кх вай. Кхин цхьа а цунна жоп дан а дац, и массара а хӀинца Ӏилманчаш буй, цара олуш а ду кхай. Христианизация Кавказа давно завершилась баьлла ца гӀой. Цундела иштта хӀума дуй, ну, хьакхунна шен цхьа хьекъал ду бохуш къамел деш ву хӀара. Ахь со ма вай вуьйцуш верг, хӀинца ас ахь бохучун жоп дала мегий ас? Ца оьшу ахь жоп дала ца деза, хӀунда аьлча хьайна хетарг дуьйцуш ву хьо. Вуьйцуш верг, соьга сайх жоп далийта, ахь со иштта моьтту бах ахь. Иштта ма ца моьтту. Сомнение хьожу хьо. ЛадоьгӀу ас, хьан мнение хьажа иштта интересно дац, ас ахь тумсоца къамел деш дика ладоьгӀу. Хьан хӀун кхетам бу, хьан хӀун ойла ю, хьан хӀун логика ю кхетта, соьга хьоьца къамел дало хьуна. Хьан логика ю иза, хьуна дуьхьал 19 век. Собар де, собар де, и къамел дан волавелчи хьо мегар вац. Ас хӀинца ахь лаьцна логика юй, цунца хьоьца къамел дан волу, хьо оьккхур ву. Хьуна мегар дац. ТӀаккха цундела ас хьуна хьоьца къамел дан ца лаьа, ца до вай шимма, дика дуй, оьккхур ву. Хьо чӀогӀа оьккхур ву. Ас жоп ло ас хьоьца, хӀинца хеза. Ахь хьо цӀера мичара ву ца элира, хьан бакъо ю, ас хьоьца къамел ца до, иштта са а ю бакъо. Нохчийчуьра ву-кх. Хьажал, ахь 19 векехь, иштта дара, 19 векехь вай российский арми, нохчийн арми ахь сравнить дича, до цхьа тоьпаш, цхьа кинжалаш, цхьа пушканаш бен йоцуш хан ма яй. Цу хенахь сопоставить дан, вай войскаш ду, вай ницкъ бу сопоставить бан, кӀезиг балахь церачул. Иштта меттехь со кхета. Ну, хӀокхахь вай цхьа танк йоцуш, цхьа кема доцуш, цхьа хӀума йоцуш, цхьа производство йоцуш, вайн даже тапча ялуш ца хилча, вай ницкъ вообще кӀезиг хилча, церчуьнгахь тысяч, миллион раз кӀезиг хилча вай ницкъ, вай дуьхьало ялур яц боху вай цигахь, именно хьекъал долу адамо, именно до цхьа фантастика чохь ведда ца лелаш волу стага, хӀара хьуна латталур вац со аьлча, жел онда стаг хилча, латталур ма вац йо. Хьажа, Садам, ас цхьа а ма аьлла, гой, ас цхьа а ма аьлла, тиша са. Собар дайш, собар дайш, вежарий, собар дайш. Вежарий, собар дайш. Садам, хьо иштта образование хӀун ю хьан, хӀун деш ву? Школехь деш ву-кх со. Кхин иштта образование яц хьан, яц цхьа университет, институт яьккхина иштта деш вац, вац? Яц, яц, яц хьуна иштта. Садам, хьуна и хӀума ца довзу. Садам, и 19-й, 18-й векехь хилла йолу Россия пачхьалкх юй, масала, начале 19-го века шел Европа тӀе кхалтайохь инзаре онда пачхьалкх юй. Цу хенахь цунна арми мел ю хаьий хьуна? Тахана йолу количество юй, тахана йолу эскар ду-кх, 800, 900 тысяч герга хьаладолуш. Иштта 700 тысяч герга хьалайолуш арми хилла ю, а вай ша нохчийн къам ца хилла цу хенахь, ши-кхо бӀе эзар бен. Хьуна и ца хаьа, и хӀумаш хьуна уьш ца довзу, и хьайна довзуш санна ахь къамел деш, суна хала хуьлу, вообще цхьа ладогӀа кхетий хьо. Ахь хьайна кхетарг дуьйцуш ву хьо, хӀан, хьуна ца довзу, хьо школехь бен деш ца хилча, Россия цо маца пачхьалкх тӀом беш хилла, и дийца? ЛадогӀа, и Россияш дӀа а яхана, ша йолу Европа тӀе кхалтайохь, цо Париже кхаччалц дӀа а яхана, ша йолу Европа тӀе кхалтайохь Россия пачхьалкх ю, цу хенахь вай дай леташ йолу Россия ю. И хьуна ца хаьа. Цундела ма дийца, Ӏад Ӏа вай. Хеза шуна, ас цхьа а ма аьлла, тиша, массо а дон вистхила езаш, ас цхьа хаттар далийтийша ас саге. Садам бохуш вуй, цуьнга дон хаттар дара сан. Ахь элира-кх дон, ша бу ницкъ бу, ша дерг ду аьлла. Хьо адамо бохучуьнга хьажа везаш ма вац, хьо Дала Къуръан чохь Дала хӀун боху хьажа везаш ву, Дала бусалбанийн цхьа барт хиллачул тӀаьхьа ша толам лур бу аьлла ма дайца. Массо а Ӏеламчу наха бохуш ву хьо, Дала Къуръан чохь пайхамарца хӀун боху хьажа везаш ву хьо. Дала шен шариӀат царна ваха а ваха, вала а ле аьлла ду, кхетий. Вай дӀабоккхуш болу ког белахь, оццул дош делахь, пайхамарца муха аьлла, муха боху, пайхамар хьадисехь ду, я Дала Къуръан аятехь ду, эцу хӀумане хьовса дезаш ма дайца, адамо хӀара эларий, вукхо хӀара эларий боху. Эцу хӀумане хьовса дезаш дац вай. Кхетий хьо, тӀаккха цундела массо а хӀума, массо а хӀума Дала, пайхамар муха боху. Дала и тӀом бе боху, Дала шен шариӀат царна даха боху, иштта Дала, пайхамар хӀун боху хьовса дезаш ма ду вай, адамо хӀун боху хьовса дезаш дац вай, кхетий хьо. ТӀаккха цундела хьо харц ву. Ца первый дона хьайн дин дойуш вацахь а дуй, Ӏеламнах шорта ма бу, дин дойуш бу, Къуръан дагахь Къуръанаш хууш бу, тафсираш дан хууш шорта Ӏеламнах бу, цара хӀун боху хьажа, цхьанна мнени ца хьожуш, шорта Ӏеламнах бу, массара мнени, оцо хӀун олу, вукхо хӀун олу, хьажал, Къуръан хьо перевод де хууш вацахь, Къуръан хьо горгара дойуш вацахь. Дала, пайхамар бохучун тӀера вай дӀадовла-кх дуй, цхьанна а вишкаш дац дуй. ШариӀат ца дезаш волу стаг Делан дин дуьхьал ваьлла ву. Кхетий хьо? ТӀаккха Делан дин дуьхьал ваьлла волу стаг, цуьнан Дала бохуш долу закон ца деза цуьнан. ТӀаккха иза автоматически керста хуьлуш ву-кх, хӀунда аьлча Дала бохург цуьнан ца деза дела. Сан и мнени ю, кхетий хьо? ТӀаккха хӀара адамо хӀара аьлли, аций боккха ницкъ бай, хӀара дуй, важа дуй бо, и къамелаш дац, кхетий хьо? Цундела хьо нийсачу некъа тӀе нисвелча дона дика дара-кх. Дала тӀаьхьа беркате йойла массеран. Амин, амин. Сулим, сабаре, брат, Даллахь суга аьлла, цунна тӀе а тойжина цхьа хӀума. Даллахь, бисмиллахь, къинтӀера валла. В любом случае, цхьа сагица къамел деш хенахь, цо хьайца нохчийн мотт бийцар аьлла, бусулба хӀуш ма ваций, иза нохчийн мотт цо бийцина аьлла, масала яхь ас. ТӀаккха иза бусулба ву вац хьажий, иза бусулба вуш цо ша яхахь, бусулба сага санна, любое решение юй, бусулба сага санна еза цо. ТӀаккха именно хьо вуьйтуна ас, хьайна деза агӀо, хьайна аьтта агӀо ца леш. Бусулба нахана юкъа хӀун лийла, муха лийла, и в любом случае кхин гена кхин ца веза хьуна. Сулим яхаш, брат, аса дика дийцар иза хьуна кхетта, ну, я чё-то сомневаюсь, что цо дийцинчунах кхетта аьлла. Хьайна дийцинчунах кхетта гу аьлла хета суна. Ну, цуьнан хатӀ ахаш хьуна хийцало хӀума ду иза. В любом случае, ай хӀуъа дийча, къумукъ, цуьнан мила вара, Тумсос, машаллах, хаза дийцар иза. Ши искренне волу, ши Делан дуьхьа дӀалелаш волу саг вац, цхьа шеко яц цунна цу тӀехь. Яра ма тхо дӀадовлахь, кхедарш дӀаболахь, вай дӀадовлахь, алеш, в общем. До самого судного дня лаьтта долуш ду яра. Ну, вай ваьш, вай хьалха хийца йиш йолуш ду вай. Аллах ма яхь, вай хьалха хийца дац, шаьш шу хьалха хийца, аш, то есть, шайн хьалха хийцалц. То есть, и цхьа муха ду кхайн, Тумсос, валлахӀи биллахӀи, Тумсос, дукха къамел дира, вала дика собар тера, цу барат дира. Цхьаъ дуьйцу, важа дийцу, хьайн агӀо ма лела, бусулба нахана юкъе хӀун лела, муха лела. Кхийтта. ТӀаккха хьо иза вуй, суна яра хаьа, яра ца хаьа, харцо ма йицу, бусулба стаг, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, харцо юьйцуш волу саг шен умматах вац аьлла. ТӀаккха хӀинца цхьа яра хой, суна яра ца хой, аша, оккху Ӏаш волу со вуй, цхьа ахьам ца ховш волу. Суна ховкха, примерно, цу хьоьга хи дитина ду хаттар, яра хой, суна яра ца хой, аша. Хьан интересоваться дина, хӀуманаш дуй, хьуна хойли, но тӀаккха хьо маьрша городе, маьрша стране Ӏа а хайна, цхьа муха ду хан, халкъана, типа халкъан хьалхара къамел деш, хьо волуш санна къамел деш ву хьо. Кхийтта? Да, делла, хьан вообще де, хьан угла да а теан, ла деш вала виш вара, на самом деле, ва. Но, вай, Тумсос, дукха къамел дира хьуца, машалла. Короче, бисмиллах, къинтӀера довла, халахеттина, брат, хьуна кхечунна а де, халахетар деш дац, бусулба саг, бусулба саг санна хила веза, еш йолу решение бусулба саг санна еза, цунна, цу брат, Сулим, цунна Ӏер дахар дуй, всё, дӀаяздина ду-кх иза. Что делать и как быть делать? Салам алейкум ва рахматуллах. Дика ду, вежарий, хьовсалаш. Шаьш дех чохь шариат хӀунда ца хӀоттадо аша тӀаккха? Аша боху шариат призывать дерш Делан закон дӀахӀотто деза, ца дезарг. Делахь ма яхь, шарпа. Делан дуьхьа, бисмиллах. Шаьш долчохь хӀунда ца кхайкхадо аша, Садам, хьан делахь, хьан еш ду къамел, ойла е деш ма ву хьо вуй? Ва хьайн деш соответствовать деш хила хьо, примерно. Субханаллах, хьуна динехь Дала хьуна елла условиш, паргӀатонаш, возможность, хьан иза использовать ян йиш хилча, ты это используешь, хӀунда аьлча Аллахо хьуна елла иза бакъо. Хьайн волчу шариат тесса, хьайн деш ду къамел так, муха аьлла ду хьайн, хӀу чу аг дара шу, аьлла, ну, далехьа аг аса. Хьайн деш ду къамел хӀу хийто, хьайн Делан дуьхьа шариат ваттайда. Шариат ти, вай цхьа шико яц, хьо дуьнен чу дӀахӀуттур долуш ду, просто хьо сих ма лела. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Хьо дуьнен чохь шариат деза суна шун чул чӀогӀа. Именно хӀинца хьажал. Яла, хьо харц. ГӀалгӀаш хӀунда ца хӀоттадо? ГӀалгӀаш хӀунда ца хӀоттадо? Суьйлеш хӀунда ца хӀоттадо? Суьйлеш хӀунда ца хӀоттадо? Садам, морио. Шариат дӀа ца хӀоттайта. Нохчий бусалба нах байтанаш муьлш бу, шариат дӀа ца хӀоттайта. Вот хьоьга и дуьйцу, байтанаш муьлш бу. Хьажа, лулахочун интерес соответствовать ца дича, хьо ца вуьтуш хилча, хьо соответствовать дан обязан ву хьайн къоман дуьхьа. Кхетий хьо хьалхаваьлла волу хьайн къоман? И дуьйцу вай. Сулим, хьайн бусулба валахь, хьайн бусулба валахь. Иза ши болх беш вара, цхьа шико яц цу тӀехь. Иза хьалха дуьйна цхьа хезна ву яра. Хьажа, хьайн Аллахье дуьхьа, хьайн бусулба валахь, бусулба саг ву со алий, белгалдаккха. Боккъала бусулба саг, Дала пайхамар яхаш ву, хӀума тӀе а тойжина, и даг долуш ву, со син ницкъ дӀа ма кхоччу аьлла, аса ма дош даха. Бусулба саг ву алий, отметить де, бисмиллах. Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан расулуллах. Тешал де-кх ас, сай бусулба. Сабар де, сабар де, отметить, сих волу ца веза, а шахадат данийра аьлла, Тумсос ма аллара, хьан сица долуш долу хӀума, хьан меттаца долуш, то есть иза искренне долуш, иза прозвучать дина делахь, иза, иншаллах, мича хӀу дахь. Но и шахадат данийра алий дегӀан, чӀагӀ ма лийр дегӀан, хьо бусулба керста нах далу шахадат, там, муха ду хашин, хӀу ду, мила ду ца ховш волу сагас далу ас. Но хьайн дегӀаца, меттаца, так, иза соответствовать дан гӀерташ ву, со гӀалаташ дийца дохка, оха дуьнен чу со сан дукха гӀалаташ дуьйцу, сага вуьйцу, оцу дукха гӀалаташ ду. Иштта дуьйцу дац вай. Но хьан дин дуй, хьан дин, иза хӀун ду, ислам ду иза. Пайхамар суннат ду. Всё, кхин цхьа а дин дац, кхин тӀе тухуш дац, тӀе дохуш дац, всё. Хьо бусулба саг ву аьлла, чӀогӀа отметить дира ахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, харцо юьйцуш волу саг шен умматах вац аьлла. Белгал бакъ ма ду иза дуй? Хьоьга хотту хьуна со, хьалаш. Пуьчаш буч волу стаг. Харцо хуьлу оцу массо а хӀума, пуьчаш буч волу стаг вуй, доцург дуьйцуш волу стаг, бусулба вац аьлла-кх пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда. ТӀаккха хьажа, всё, хӀинца чӀогӀа элира ас. ХӀинца айхьа окхуза юкъа хьоьга дӀадина вопросаш айхьа отвечать дара, айхьа харцо ца йийца аьлла, Аллахье чӀагӀо еш йолуш ву хьо вуй? Валлахи, биллахи, таллахи, вукху айса харцо юьйцуш яц, ас сайн даг чохь дерг. ДӀавала, дӀавала, хьай, давай, ассаламу алейкум. ДӀавала, аравала кху чуьра дела. Ва хӀинца аравала веза со, ас дешал дечу айса дуьйцург харц ца хилар. Ца ахь делла долу хаттарна жоп лур дара со, жоп пайда а хуьлуш. Шаьш долчохь шарӀ дӀа хӀунда ца гӀоттаелира-кх? Низам ду-кх ахь дуьйцуш дерг. Тхо кхуза хӀокху нахана тӀе тхайн низамаш дӀахӀотто даьхкина ма дац и. Тхо кхузахь оьрсаша Ӏе а ца дитина, тхайн кхин аьтту а ца баьлла, кхуза тхе кху нахе тховкӀело егӀа, хӀокхерга тхуна тхо ларде, тхо эццахь дойуш ду, тхуна тховкӀело еза аьлла, кхуза даьхкина ма дуй тхо. Кхайна кхуза тхайн низамаш дӀахӀитто даьхкина ма дац тхо. Кхуза бухахь шен къам ду, шайн лаахь шен низам хийца, шайн луъург дан. Тхо кхузахь кхеран къам ма дац. Тхо кхеран дакъа дац, тхо кхетий, хӀара тхан латта дац. Цундела ахь луш долу хаттар нагахь санна хьо иза вай даймехкан агӀо, хьо цуьнан царна цхьа масалш дало гӀерташ велахь, иза масал догӀуш дац хьуна. Ас хьуна дин чуьра масал даладо хьуна, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабаш Хьабаша, Эфиопи дӀабахийтинчу хенахь, цо цаьрга дӀа а гӀой, цигахь шарӀ дӀахӀотта ма ца элира. Шен тховкӀело езаш бара уьш, цигахь шайн тховкӀело а егӀана, цигахь волу куьйгалхочо шайна ял ма еллехь, цигахь хан а яьккхина, шена тӀебеана болу бала АллахӀо шайна тӀера дӀа ма айинехь, юха дӀабахара уьш, кхетий хьо? Вай бохург хӀун ду, Хьажа-Лами? Вай Нохчийчохь, примерно, сайн хьал дуьйцу хаза. ШариӀат лело, дин лело, Хьажа-Лами. Ай, вахтел Ӏийза шу дӀаяла, е? Хьажа, ладогӀа, со вохкавелла вацара, ас долуш дерг дуьйцу. Хьажа, Садам, хьайн АллахӀе да, хьайн бакъдерг дуьйцу ма яхий ахь, хьажа, хьайн бакъдерг Валла, дуьйцуш ду-кх, цундела лад ца ду. Хорошо, тогда, ала хӀинца вай Ӏедална цхьа болх беш ву-кх хьо, вуй, короче. Муха ду хан? Ӏедал бу, цӀа хилла вац. Бой. Вала мультикаш ма йийца, в любом случае, кху чу мел дуьйцу, валлахи, биллахи, таллахи ца хилла со, Ӏедал балахь цӀеллиг вара, цӀа ца хилла-кх со. Аллаху акбар. Ас кхуза дуй бохуш, боху хьоьга. Со ца хилла Ӏедал балахь, со сайн срокехь болх беш вехаш ву. Хеза шу, веза шу, цец. Алхьамдулиллах, субханаллах. Предатель муха хуьлу мукъана ала. Садам. Предатель мила хуьлу мукъана ала. Предатель мила хуьлу? Предатель, пример, вайшимма тӀам, вайшимма барт буй. Вот и барт буйнарг предатель ву, примерно. Цхьа хӀума ала, Садам. Ца ваша. Ок, бошни хӀун ду хьуна? Ла илаха иллаллах дуьйцу, шуруташ ду бохург дуй, например, муха ду хьуна? Ла илаха юкъе догӀуш, например, ламаз ду, закат ду, хьаж ду. Кхета шуруташ ду цигахь. Например, Кадыров Рамзан юьйцу-кх вай дуй. Оцо, например, ламаз до цо, закат ло цо, кхидар до цо. Но тагӀут, шариӀат дӀататар цу бахьана хилар, ну, Ӏеламаш нах, ну, такфир дина цунна, короче, кхетий муха боху. Всё, аннулироваться до цунна, массо а ма ахи. Массо а ма, брат, кхетий муха боху. Ала гӀерта хьоьга дуй. ТӀаккха ла илаха иллаллах хӀун бахьар ду? Цу маӀанай, цу къамел, ну, цу деши шуруташ догӀу боху дуй, условия есть. Хьан условияш кхочуш ца хилий боху дуй, хьан ла илаха кхочуш дац хьуна боху, кхетий? Боху. Вежарий, цхьа дехар дара сан шуьга, цхьаъ делахь, и ахи а вац, брат а вац, я ваша а вац, ас кхетий шу. Ахи, ваша, брат а ма боху, оцу накъостах, цхьа жималц. Ойла е аша дуьйцучун. Нагахь санна ца хууш далахь а, ца далийта хьажа шайгара и хӀума. ШолгӀа делахь а, цунах цецвала йош хӀума а дац, и бакъвала а мош вай цхьана балха а ца бина шен дагца, гӀаскхашца цхьана ваха а лууш, цхьана Ӏе лууш стаг хила йиш йолуш ву иза. ХӀунда вац и хила йиш йолуш? Эцна дӀахӀоьттина волу тахана и чуьра гӀуллакх лелош волу министерстве куьйгалхо Алханов шен дайшца НКВД белхало а хилла. Вай оццул ара а баьккхина болу, вай оккхул къам хӀаллакдина болу СССР-е, царна тӀе болх а бина, царна юкъахь НКВД-шка лелаш нах бац вайн юкъахь тахана гучубуьйлуш. ТӀаккха хӀокху саго хӀара къамел дар, вай цец хӀунда дуьйлуш ду? Оцеран тӀаьхьенах хила йиш йолуш ву иза. Я хӀинца цхьана агӀо шен хьекъал хӀума хийцаделла хила йиш йолуш ву иза. Иза иштта Аллахо хуьйцуш ма ду, и дог дӀаовлуш верг а Аллахо, хьадоьлхуш верг а Аллахо. Цундела бакъала шен эпаш буьтуш хиг вац шу, шу шайн дег дуьйцу, шен дог-ойла ю ма бара, цу хьайовзича. Абу Ибрахим. Цец ма дуьлуш. Аллах реза хуьлда, чӀогӀа эфир Дала царна ойла йинера, сан чу тӀехь олуш хуьлуш. Подобныйчара, коллега аьлла ду ас, кхетий. Со такфир деш вац шуна, хьажалаш, ас сразу боху шуна, со такфир деш вац шуна, амма такфир ца дара, сагах ваша ала деза бохург дац ас. ХӀунда аьлча тахана, масалан, цхьа заблудший саг вац, шиит бусалба дин чохь а волуш. Масалан, боху вай, цунах ахи, брат бохург ма дац и вай. Абу Ибрахим, бакъ ма ду хьуна, дац, иза муьлхха ду, кхайн цхьа контроль йиш хьал ду, цхьа меттаца дижина хӀума ду, дегӀан цхьа олуш хенахь, дегӀан цхьа непроизвольно дӀа олу иза, дегӀан. Но иза ала, иза дӀакхочург, да, иза стоит деш вац, вот в чём вопрос, дегӀан. Валлахь, и накъост дӀахийца визар ду хьуна. ЧӀогӀа дукха чат дӀалаьцна цо. Цуьнан обсуждение. Цуьнан цхьаьна дина долу къамелан цхьа дика хӀума го суна, и цо цхьа марш дехаш ду, Россияхь йолу конституци, Европехь йолчул гӀоле ю, Европехь Ӏе, аьлчи Россияхь Ӏе аьтто ду, гӀоле ду бусалба стагана, Европехь Ӏачул и цо дийцина долу хӀуманаш дац. Оцу тӀехь дуккха дика хета суна, но Европехь шорта вай нах болуш дуй, иза бакъволу пачхьалкхехь нехан маршонна тӀе ца кхедар дуй, и муха ду гина кхузахь, кхузара нахана. Оьрсийчоьнца оцунна ца хаьа хьуна и. Цо и къамел вайга дира цо, цунна гина дац иза, он не почувствовал это, кхетий шу? Муха хуьлу иза, хьайн паргӀат, масала, хьайн луъучу новкъа а ваьлла, хьо дӀавоьдучу хенахь хьо сацвина, хьуна хӀуъа хилахь а, хьо Ӏедало дӀавигахь а, хьо Европехь хаьа хьуна, низамца догӀуш доцуш хьуна цхьа хӀума дийр доций. Цхьа а кхерам бац хьан даг чохь. ДӀа хьо дӀа а вигна, дон, шишана тӀе хаор вай, дон, чуьра гергарна дӀа а бигна хьийзор вай, догахь видео, цхьа хӀума дац хьан. И мел чӀогӀа сийна цӀе яьлла ахь хӀуъа дина хьуна хаьа хьуна, низамехь хила ма деза хаза, адвокат веза хьуна. Хьайна ца лаахь вист ца хила йиш ю хьан, дон. Телефон пароль валла ца ло ас аьлчахьана, хьуна цхьаммо ток еттар яц, пароль хьайийца бохуш. И хӀума кхузахь дукха нахана хааделла вайн и муха ду. Россия и муха ду хаьа вайн. Россия хӀинца дукха дика хаьа иза. Цундела и маршо, дегӀан йолу маршо нах и частный собственность ю. Адамийн цӀено дона, цӀено чу саг Ӏедал чу да йиш хилар ца хилийта. Ша долу хӀума кхузахь и девзаш волчунна хаьа и муха хила деза. И мел чӀогӀа лардеш ду кхузахь дона и хӀума. Частный собственность бохуш ду. Абу Ибра, Абу Садам, собар де, Абу да. Я, цхьа хӀума ала, ша дагадинчу я, ша мысль, я, ша излагать гера, ас аьлла, бисмилла, ша эхо болчу, аг ду аш. Бусулба саг вуй, примерно. Бусулба сагана, то есть бусулба нахана хьалха ваьлла цхьа бусулба саг ву, короче говоря. То есть церан эмир ву, церан президент ву, масала. И хьалха ваьлла президент, и эмир ву, иза управлять веш, керста саг волуш, масала. Иштта лелаш йолуш хьал дуй, хӀума къойшина цунах лаьцна, кхочуш дийцаш, ас накъостий, кӀезиг дара, марте ту хӀума карег дара сан делла. Делахь, и сан однозначно дала хаттар дац, цхьана хӀуманна тӀедалош хаттар ду иза, дац, цунна дала жоп а дац, и вай дийца дуьйцу чохь. Са ду зига дала жоп. Хьан луш ву хьо и жоп? Хаттар динчун иштта йиш ю яц аьлла, хаттар динчун. Ахь ма ло, масал ду са дало, цун пример ю. Цо ша тӀаьхьа волуш, ладугӀуш чун. Хаза хьуна. Ас ца долуьйту. Вайн цхьа хӀума ца даллург, суна дала делча, ас ца хета. Ара ваккхале накъост чуьра де, ма ваккха, ма ваккха, Ара ваккхале чуьра. Кирпич. Депорт ял цунна, катохари. ДӀадогӀа, цхьа нарушить ма дац, ма де. Шу частный собственность, шу законаш хьехош, шу добропорядочно. ДӀа ца вай, къамел ца дайта вай. На вай визе хӀарте хьари. Вай, кхузахь Ӏаш, кху Европе Ӏаш болу нах, цӀахь Ӏаш болу вай нах, вайн цхьа пайдехь хин долу хӀума дийца лаьа хӀокху чохь, хетий шу? ХӀара политики, хӀара хӀокху и дини, важа дини, иза хууш ду, и иттуза билгалдаьккхина, ваӀдина ду, йо, дийца дог ца догӀу, ладогӀа дог ца догӀу. Цундела бехк ма билла, цхьа хӀуманаш йо дуьйцур дац вай. Вай пайдехь дерг дийца хьовсур ду вай, и пайдехь дерг хӀун ду тахана? Ойла яр дац. ХӀокхахь, хӀокху наха шаьш шайна дӀахӀоттийна долу дахар дац, кхара муха хӀоттийна. Оцун ойла еза дона. Иштта хӀара хӀума дӀахӀотта хаа деза вай цӀахь дона. Хаза и хӀума дӀахӀотта таро вай ма хиллехь, вайга дӀахӀотталур долуш. Дукха хӀума ду кхузахь масал эца. Дукха хӀума. Нах дона маьрша церан, бахар церан, низам кхара лардар, кхин цхьа беспристрастность хилар дона. Дукха хӀума дуй. Цхьа оза безамаш ца бар, вевзаш варий, везаш варий, юьртара варий дона, и хӀуманаш ца хилар. Дукха хӀума ду дуй. Масал эца дезаш. Так, вежарий, вайн хӀинца. Ва алейкум ассалам. ДӀаерзо еза вай. ДӀаерзо еза хӀара голосовой чат, хӀокху тӀехь сацор ю вай, иншаллах. Вай кхидӀа а дона, цкъа хӀинца оцу YouTube чохь цхьа эфире хьожур ву со нохчийн маттахь. Юха цхьа аккуратно, цхьа низаме дӀа а хӀоттийна, дӀахьур ву вай болх. Аллах пурбанца царна. Мегар ду, Аллах реза хуьлда массарна. ХӀокху юкъахь дакъа мел лаьцначунна, цхьа сихвелла аьлла ду хӀуманна къинтӀера а довла. Аллах вай тӀаьхье беркате йойла. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.